Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 30 minutos na nakalikad sa takna siningalas sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DWFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakatirang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Setyembre 30 tuig 2024. Muli ng adlaw sa buwan sa bulan sang Setyembre. Aton sinikanon niya nga ibaloon, pila na malakadlaw ang nabili ng taste magdangat ang adlaw man sang Pasko sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 86 días na lang kagapasko na. Inimwala gani mo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover kagkaroon sa mga nagapaw na dalagkuan kag mga mainit nga mga balita. Ano kamatuod bala ining informasyon nga nagalagaw karon dira sa may Iloilo City Hall nga na-confine sa ospital ang alkalde sang syudad sang Iloilo, si Mayor Jerry Treñas. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita sa mga files ang ila sining certificate of candidacy umpisa buwas nga adlaw. Nagkadapat nga mayara sila sang permita nagikan karon sa Traffic Management Office. Ining ginatawag sining caravan permit. Sa kangot nga balita may kantanan karon sa sining filing sang Certificate of Candidacy. Masobra 3,000 ka miyembro sang Philippine National Police diri sa Western Visayas ang iga-deploy agud nga maghatag sang seguridad. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, anay Senador Franklin Nadriron na willing magpatunga or patungan sanday Mayor Jerry Treñas kag Congresswoman Jam Baronda kung kinahanglan. Ang former senador wala na sang plano pa nga magbalik sa politika. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, kinawatay isang manok sa uton nagatuman kadata. Anong ginahimo sa aton siniya kapulisan? Sa police reports pila sa ulo kagabali ang tuhod ng konsang isaya ka motorcycle rider matapos nga nakabunggo sa nagapark sining trailer truck sa banwa sang uton. Ang Department of Education naman ginkalipay ang paghatag sang 30 days leave. Samtang sa aton sining mga kabombo may pipila siniiya ka mga nagpadulong karon sa area kung sa diin magpatigayon man kung tani sa nga ila siniyang registration. Ang iban siniya ti ining transfer sang ila sining registration dismayado kay kinahanglan pa ang photocopy sang ila siniiya nga mga dokumento agud nga makatransfer sang boto. Istoryahan tama na sa aton sinibaray nga pagpangalagad check ko anay ang linya ni Bombo Hana Andasa kay masobra 3,000 ka mga katapo sang PNP nga yari sa Region 6 ay ga-deploy na sa nakalilaing sining area. May kantanan man sa pagsugod sa filing sang Certificate of Candidacy masugod na buwas gadlaw. Check ta si Bombo Hana Andasahan sa report ta please come in. Bombo Cham maga-deploy sa Police Regional Office 6 masobra 3,000 ka mga police personnel sa kabilugan ng Western Visayas para sa ining 8 days nga filing of COC man diri man sa pungsod Pilipinas sa diri man for the breakdown ang 300 sini ang in charge sa sulod mismo sa pag-filean sa Certificate of Candidacy o filing area 300 diri sa out of 3,000 kung sa diin sa Aklan Police Provincial Office ang in charge diri sa filing areas bantay sa is kag may 344 ka masobra nga in charge sa Maria sa Sagwa just like sa mga trapiko sa mga police patrolling kag mga other police interventions pagida Bombo Chama
Sa Antique Police Provincial Office naman, mayaran naman sang 363 ang sasagwa ang mga in-charge, kag 40 mismo sa filing area sa Capiz Police Provincial Office na may 397 ka mga in-charge sa may sagwa, kag 34 naman mismo sa filing area. Sa Guimaras Police Provincial Office, may pulo ka police personnel ang mga in-charge sa filing areas, kag 137 naman ang mga deploy sa sagwa kung sa nilang tawon ng mga traffic commandary, kag other police interventions, kag amuman sa may Iloilo Police Provincial Office kung sa diin diri ang may pinakadamo nga police personnel ang ipaga-deploy sa mga filing area sini kung sa diin diri sa may bahin iya sa Festive Mall Mandurriong Iloilo, may 97 dira. Pati na ang Robinson's Place man kung sa diin 97 sa kabilugan nga police personnel ang ipaga-deploy dira, kag may 931 naman ang maga-maintain sa traffic kag other nga police patrolling sa sagwa iya sang mga filing areas. Negros Occidental Police Provincial Office nga may 706 naman, kag 62 sa filing areas. Iloilo City Police Office nga may 201 ka mga police personnel, kag 12 ang mga in-charge sa filing areas. Kag Bacolod City Police Office nga may 156 ang pag-maintain sa nga peace and order sa sagwa, kag 4 sa per filing area sa ining certificate of candidacy. Tibiriman sa aton nga pagpag-angot Margarita Police Brigadier General Jack Wangki, nagkasalig man ini nga i-maintain peace and order halin buwas nga adlaw tubtob na sa Oktubre 8 kag diri man sa pinagapangayo man ini sang bulig man mismo man sa mga kandidato nga kung pwede na lamang nga hindi gid magdamo dala sang mga supporters o kung ano pa dira nga mga ilaman nga mga pakulo nga may mga parada kung ano man at least ma-maintain somehow ang ining sakto man nga daloy sa trapiko diri sa kabilugan nga Western Visayas, and also man at ang inang mga pagpaandam man sa mga taho nga kung sa diyan na posible nga magtuga man sang damo o kung ano man dira sa area sang filing areas at yung mga pangatubang gid sa mga kaigo nga kaso. Yari bala kapamatian naton ang ining pahayagan ni Police Brigadier General Jack Wangki. Personnel, but that would depend sa that would depend sa demand later on. Mayara makita nga mga reserve kag ang ari kita ang mga office personnel, we can also utilize them just in case kinanglan naton ang more security in those areas. Pero amo ni ganing nahambal ko kanina, medyo mas okay, favorable sa aton ang situation subong kay ang filing of CFCs will be done sa mga malls naton wherein medyo controlled ang area kag secured. Sa bilog ng Region 6, sir, tama? To be clear. Yes. Oo. So with that, sir, mahambal naton nga enough na ina, and did we already coordinate sa aton nga mga traffic kay may mga obrahon ang mga kandidato nga mga parada o kung ano Yeah, sir? amo na ang isa ka na istorya naton. That's why I know there are also some advisories coming from our COMELEC counterpart. Kay we know in the past may ara nga kanya-kanya nga mga estilo ining aton nga mga candidate nga before they go to they go in filing sang ilang candidacy, formally filing, may mga ginahiwat sila nga mga paggrupo-grupo pa kag mga ginahiwat nga mga programs, no? So upod na ina sa sa security plan naton. Dapat Andri Bombocham ang pahiyan sa Direktor sa Police Regional Office sa Police Brigadier General Jack Wangki kaang sa preparasyon sa deployment sa mga kapulisan dito sa Western Visayas sa COC filing. All right. So mas maayo kay ang lugar kung sa di patigayunan sa filings ng COC, just like diri sa bahin sa syudad sa Iloilo sa isa ka mall. So hindi gid tanto sini kabudlay bala nga i-control ang area abi Bomboana kung pag-istoryahan naton ang pag-secure sa perimeter, pero ining mga may plano nga patigayon pa sa mga pre-filing COC activities, lakip man bala ini sa concern sa aton sini kapulisan. Just for example, may ara abi sing isa ka grupo nga anti sila magpadulong sa venue or anti sila upda ng ila sini iya nga mga kandidato sa venue. May isa sila na kalugar nga kung saan matipon sila,
may mga kung ano man dira sila yabi nga mga pakulo dira hasta iya nga makalabot dito sa area or sa venue sa filing sa COC, Bombohana. Yes, tama ina Bombo Cham. That's why nga out of 3,000, may 300 lamang ka police personnel ang mag-in charge sa filing areas. But aside from that, may mga masagwa man nga police personnel ang mag-in charge kung sa diin dira gina-expect target no nga ti magatipon dira ang mga supporters kag other man nga mga supporting group pagit sang mga kandidato nga ti posible magahimo sa mga pagtipon-tipon o kon mga mini rallies man dira sa may sagwa nga ti pagabantayan man mismo sa nga kabilugan man nga mga naga-deploy coming from Police Regional Office 6 nga mga police personnel. Aha. Sa Western Visayas, 3,000. Pero diriya sa Iloilo, 300 ang ma-focus gid sa mga sa area sa sining mga mall. Kabilugan Bombo Cham, Western Visayas 300, pero for the breakdown diri sa may Iloilo Police Provincial Office dira sa may Festive Mall may 97 lamang sa filing areas. Pero sa sagwa niya may 931 pa ka mga nabili nga personnel ang police patrolling, police intervention, police visibility. And dira sa may Iloilo City Police Office Bombo Cham, so na-mention ni mga Robinson's Place dira man may 12 ka police personnel ang in charge mismo sa filing areas, and 201 naman niya ang sasagwa ang malibot kag magabantay kung ano pagida ang mga pre-filing ng obrahon sa mga supporting groups ng kandidato. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa. Di ginantisipar naton nga ang pila ka mga grupo sa mga magapapili sa palabuton sini nga 2025 elections. Tido kasubong nga magpakita man sila sa ila sining iyang show of support. Engineer, no? Kagati magaupod gid sang mga tawo, no? Nga mga supporters nila. Ang aton lang sila diri iyang pag-apilar man nga kung tani hindi man sila makatugas sang huol sa mga naga-eskwela, naga-trabaho, nga makatugas sila sa pagpugok sang dalagan sang trapiko kag may malawig sinibala, no? Nga pagpundo sa paghulag sa mga salakyan. Kay ti hatag man sila sang konsiderasyon. Hindi mo naman siguro gin kinanglan or hindi gin man kinanglan naton sang grandioso, garbuso, extravagant, no? Ano pa nga mga sahi sang tinaga ang gamiton para iyang i-describe ang kadamuon sang tawo, kung ano dira iyang mga pakulo or whatsoever lamang, no? Nga makakuha man sang atensyon kag makakapakita sang puwersa. Ano ang filing sang certificate of candidacy? How? Hindi man na iya ang filing sang certificate of candidacy kung damo ang nagupod simo, hindi na iya talaksan. Agod nga makambal ikaw nga daog ka na sa palabuton sini nga eleksyon. Ang eleksyon niya Mayo pa, bulan pa sang Mayo tuig 2025 pa. So nagapilar kita nga make it fast and simple. Para nga hindi na kita makatugas ang ano man nga say isang huol, no? Sa iban iya nga ti nagatrabaho sa mga estudyante nga nagasulod sa ila sining nga tagsa ka mga bulutuan. 42 minutos ang nakaligad sa takna sini nga alas 11. May pila ka mga nagpadulong sa area nga kung sa diin ginapatigayon ang voters registration, no? May ara man sang reactivation kag transfer sang ila sini nga voters registration. O galing ang iban dismayado kay kinahanglan gid kuno sang photocopy. No? Kinahanglan gid nga ipa-photocopy ang ila sini iya nga mga dokumento. I-check ta bala si Bombo Jomar Villa nagatutok karon sa sining mga concern man sang pila naton ka mga kabombo. Jom, sa report ta please kami. Yes,
Busam no padayon sa karon ang ining mga inabutan sa aplikante sa sining last day karon no sa sining voters registration diri sa may syudad sa Iloilo no ang Iloilo City government o kon ang Iloilo City Comelec ginhimo nga venue ang sa area karon sa festive walk sa may distrito sa Mandurriaco sa Linte tanan nga taga syudad diri nagapadulong agod nga magparehistro no sa sining ulihi karon nga adlaw sa voters registration. Sa sining nasabit karon nga registration ti lain-lain sini ang ila sini nga transaksyon may ara nga ti ang iban sini nagapa-reactivate no? Kay once nga kun magduha ka sunod-sunod nga hindi ka makaboto ma-deactivate ang imo sini nga account. Ang iban may ari man mga newly na kumbaga ba kita ti mga baguhanon la ang iban sini bago la nag 18 anyos. Ang edad, may ito ginikidad interview ta, 17 pa lang, bumutsam, pero 18 years old siya sa February 6 year, no? Next year. Kung sa diinti, before sa election, aligal lang niya sining edad, diri, amo na nga ang iban, nagparehistro na. Sa subong nga mga tinihon, may ari man ang change sa ila sining address na ang iban halin sa probinsya sa Iloilo diri sila nakapakasawa sa syudad ang iban sinigani halin pas ni Grosmo na nga naga atiner diri sa syudad ti dawgin preferred nila nga diri na lang sila maparehistro kaysa kun mag-abot sa binutuhay mapuli pas Las Negros. Nakasubong sini karon sa napakigangutan naton ang isa diri ka aplikante diri siya nagatiner no sa syudad sang Iloilo nga taga Negros bumusabay man sa sangasawa man sa kabataan diri kag ang trabaho sini do diri sa may refilling station do refiller ini siya sa aton sini nga mga kabumbuti sunod sa pagpakigangot naton diri kay kasuwo na pano na do pinasahi ngala niya ni kay ang tata niya ni gali hapon babutsam tapos ang nanay Pilipina pero do may ara sa nga conflict amo na nga do mga 7 years old din siya diri na siya nagdako no sa may pungsod Pilipinas asa nga nanigulang isono sa natungdan again prepared diri na lang maparegister sa city kaysa magpuli pato sa Negros nga ti gastos pamasahe kag ano man no gasto man siya sa ding kwarta kag sa time bla ang mapuli sa tao tapos balik man lang diri sa bay syudad sa Iloilo kay do damo ang oportunidad diri kumpara dito sa bay probinsya sa Negros no aduga pa sa natungdan lakip sini nga ginpaka dismaya sini ang ining proseso karon no kay duwa ni sila ma-inform kay duwa ni sila mokbilog duwa sila ma-inform nga dapat photocopy no sang ila sining nga mga ID nga isa sa mga requirements karon kung paano nga maka-process sila sang transfer sang ila sining voters registration ya mo to pagsaka to pinasbabaw nanaog pa sila nagpila pa to nagulat pa pila ka minutos hasta nga natigayon nga nakapa-photocopy sila sang ila sining nga dokumento tilakip sining nga ginkadismaya sa natungdan nga why sila ma-inform na o kung wala sila kabalo kung may aragin man nga may information na dapat nga mapa-photocopy gid sa gila sining nga dokumento kung ini sila ang mag-change address sa ila sini voters registration pabubutam sa aton sini nga mga kabombo aribla nung kabahin sang pahayag diri sang natungdan sang mapakigangutan naton sini kay sa iya sini nga desisyon do ay pag naka naka-decide kung sino ang abutohon niya nga politiko diri bobotsam tangyati kung paano nga matigayon anay ni na kag ti dugay pa ba na basikon masanagan kag makakita sa kung sino gid man ang deserving sa 2025 election diri sa syudad sa Iloilo ari sang mapakigangutan sang Bombo Radio. Ibo boxer? Para restro. Ha? Restro. Aristro, bali ano na newly ikaw ng aplikante? Bagong. Ay, si bali din ka ginalin sir? Sa Negros, Talisay. Talisay. Oo. Saan wala ka mo kabot di sa city? Isang ligad lang na binulan. Bulan? Oo. Sabi ko dapat maka 1 year ka na antes ka mabutante de. Di mga do tang pulip-pulip nang tim. Diri ka naman daan. Oo. Nga na isipan mo nga diri ka na lang maparehistro syudad daw?
Kay kung isa mo, dilay man daw. Balik pa to, no? Oo, balik ka pa. Bali, ano, diri ka pangasawa or diri ka gobra? Kay single. Single? Oo. Bali, ano trabaho mo di? Tubigan. Ha? Tubigan. Ano ka ga deliver? Repealer. Ha? Repealer. Repealer. So dumayo guro income di kumparas ni gross to? Oo, ti kayo bro to sa Negros. Ano mo, biyay lang sa sikad. Basic Oo. So subong anong kulang na lasi mo? Dokumento okay na? Oo, dokumento lang ito. Okay. Nga subong ka na nakaparehistro haw kay ti lawig man nuras to sa kuna mga pila na bulan. Ti dugay naman ko to sa ano mo sa Negros na ano mo na prestro mo. Kaya na pa ano lang ko ma-transfer lang ko. Transfer ka na lang. Oo, dali lang ko sa. Maling mo ya transfer na lang votes gali no registered no? Oo. Oo. Okay. Anong mga requirements mag-transfer ka? Ang ID ka gano, ang labor. ID Clubbert? Oo. Ano kompleto na ID mo? Okay na. Kita tayo, man sine gagwapa, ano, nagpa-Xerox pa? Ang Xerox pa, nang gwapo. Ikaw ya, na-Xerox mo na mo? Why nagpadala lang ko. Nagpadala lang? Sa upod ko. So bali, ano, why ka mo ma-inform or why ka mo kabalo nga dapat abo ng requirements, oh? Ano, why man? Why no? Kay gulpiada mo lang ang banal nila mo na amo na pa Xerox talan. Oo. Tani kung temprano mo tani ng ano tani. Yung announce na nila. So bali nagpanaog ka pa, nagpod ka pa? Wow. Nagpa-Xerox pa. Oo, ngita ko pa sirokan. Sige. Ikaw te ano may ginalantaw ng abotante diri syudad oh? Why pa? I mean nga politiko gali nga mapadlagan or botohon? Why pa ko balo? Ha? Why pa ko balo? Oo. Sige. Sige kita. Kaluluoy man ng kaluluoy man ng Comelec, Bombo Jomar, nabasulan pa sila nga why sila nagpagwa sang announcement tabing at ipapotocopy gali ang ila sini nga mga dala nga dokumento o sala naman sang Comelec. Sa kalawig sang Chimpo nga ginhatag sang Commission on Elections, particularmente abi sa bahin karon niya sang Iloilo City Comelec. Sa kalawig sang Chimpo, may mga register anywhere, may mga nagpadulong sa barangay. Ti karon dira sa isa ka mall, sala pa sang Comelec kun way ma-photocopy ang ila sini nga mga dokumento, Bombo Jomar. Actually, hindi lang ini siya, no? Isa, kundi damo sila ni kinang mga podyaman ang nagpila dire Bubutsam sa isa ka establishment ba sa sulod sang mall nga nagpapotocopy man, no? So it means sila tanan ang duwak bagay mo na way ka balo o kun way sila gin pabalo. Ngati may mga amo sila galing nga requirement nga mapatocopy pa sa gila sining dokumento unless ka makatransaksyon sila sa sining ulihing adlaw sa voter registration. Kaya mo na galing nga amo na ang problema Joms kay sa kalawigon sang ginhatag nga Chimpo for registration, transfer, reactivation, no? Kung dito yang deadline na dito kay moya ka magkanto tapos kung may mga ipa-comply sa imo bangod nga tungang gabi ang imo sining pamatsyagan or ginhakot ka lang dira nga kung sino man dira iyang nagdala sa imo para lamang nga maiparehistro ka kay makadawa-dawa ka kag makadugang man sa butante sa kung sino nagdala dira sa imo iya sa Comelec. Inano ay gid ma-briefing nga daan ay gid gining pabalo. Dapat sini iya banwa, no? Leksyon na ni saton, hindi ta na pagulaton na mga isa na lang kadlaw, duwa na lang kadlaw ang bilin. Dapat kung hatagan ka sa malawig nga Chimpuan mo gid agon nga makaparehistro ka para iyang for example, may trabaho kabi. Wala ka pa makaparehistro or gusto mo magpa-reactivate or gusto mo magpa-transfer. Mayara man siyang ginatawag sini nga register anywhere. Kag pwede ka man makakuha sang detalye online. Tanan-tanan subong pwede naman sa online. Hindi bla? Nga mamba kapay mo yang wala sila kabalo or wala sila gin pabalo. Mag-amo sinaya
alungayon na lang niya sang Comelec yang mga tao nga mga matamad kung sa diin to yang last day kag deadline na sang registration. Amoya kag pagpa-rehistro sini nila or mapatransfer sila or mapa-reactivate sila. Tapos bibibihon sila ya sang Comelec samtang ang iban gani iya nagpaningwa nga sa mas temprano nga tsimpo nagparehistro, nagpa-reactivate, nagpa-transfer, nagkanto iya sa pinakamalapit nga barangay ang Comelec kuha nilang oportunidad ara sa mall ang Comelec ti lagaw-lagaw sila dala pa rehistro tapos ang iba niya subong mamasol pa ya kay why sila ya kabalo kag deadline na sila nagpadulong diragon magparehistro do ka-unfair man sa bahin sa mga empleyado karon sa Comelec sa pangkabilugan mag-amo silang sitwasyon, Joms? Amo na ang maobserbahan nato no sa lihingan daw sa voters registration bumusangkin nato mga empleyado sa Comelec hindi ginagtindog maginom tubig sa kadamuon mo no sa aplikante karon nga naga-transact no sa nasambit karon nya nga venue no sa sining last day sang voters registration kay kun lantawon nakaplot ng code kita tong iban kulang kuno tiyempo nila na kun nga subong lang abi na kaya kahit kita sa estudyante ana pagnutan naton bangod sa kasukoon siguro sa eskwelahan amo na nga ti subong gin tagaan gid tiyempo ang nato ang tricycle driver bumutsap doon di man ganin patihan to ang balya nga bangod kuno sa kasukoon man sa biyahe daw first time na lang makapa-register do idadya to do mga borones malabot na to 30 ang iya siding nga pangidaron sa inisyaan nagparehistro karon no sa bahin sang Iloilo City Comelec diri sa syudad sang Iloilo. Ang the rest may ara nga taga probinsya sang Iloilo. May iban taga syudad man pero ang gin-change lang nila ang barangay diri sa may Iloilo City. So damo posible basi kundo transfer sila sa barangay no diri sa syudad. O kung dito binakapabana, dito nakapangasawa, muna nga nag-change address sila diri sa syudad sang Iloilo. Pero kung i-assess natin sa kabilugan, sa sining mga more or less, mga 17,000 na mga nagparehistro, ang kalabanan sini, amo ang mga newly registered applicants sa palabuton nga 2025 midterm election. Bumutsam. All right. Si Banson plastan na to, latest rig development kag kung balati pila na ang na-counterista ng Comelec kay las 3 subong hapon, maumpisa na ang ila sining nga cut-off adres sa distrito karon sa Bandurriao. Ano oras sa cut-off, Joms? Alas 3 sa hapon, no? Ang roll dress ang Comelec, kung may nagapila pa within sa alas 3 sa hapon, so ma-cut off tagit sila, no? Ang kwaon si Bobocham, dapat hindi ka maglapaw sa 30 meters nga radius. Nati kung nagatindog ka pero pagtakda alas 3 sa area mga 31 metros hindi ka nagid hindi ka nagid madala na kay last day na ni kagway na sang provisory pa nasa sining voters registration Bubusam. All right. It is si Bumbo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta radio, Bumbo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa. So kabay pa nga dulaon ta na iyang mga ang mentalidad ta na bala nga dumahilig kita ya sa deadline gid o kun sa ginahingapos ang tsimpo para sa isa ka bagay nga dapat naton ma-accomplish. Although nga ginatagan na sang malawig sini nga tsimpo, pero ang botang Pinoy nga mo gid sinaya dumahilig iya sa deadline. Di ko maghambal ka nga estudyante wala sa nga tsimpo. Ti may ara kita ginpamutang sa barangay nga mga satellite office kung Sabado. May ara man sa mga mall. Naton kay kung libre nyo. Kung way ka mo may ginaobra, imbis kung tani ituon nyo. Sagad ka mo na iya kadut-dut sa inyo sini nga mga cellphone. Kaga kung ano to yung mga way kapusla na namong ginahimo sini ninyo. Mo man sa iban di ko yan magpati nga wala ka mo sa tsimpo may tsimpo pero why nyo lang ginatagan importansya karon kay deadline masinala sa laka mo tapos masulo nyo ya Comelec.
Dugang nga mga balita kag impormasyon balikan ta sa padayon nga pagpalayag sa bumbuanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abuga siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, katapusan na sa buwan ng Setyembre taong 2024. Mga kabombo Castor Nation, sa atin pong Christmas countdown, 86 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, abangan sa ating weather update mamaya ang Bagyong Julian, pinangangambahang maging isang super typhoon ngayong araw. Samantala, red at orange warning naman itinaas na sa maraming probinsya ng bansa. Ang National Disaster Risk Reduction and Management Council naman itinaas na rin ang red alert sa mga rehiyon sa Northern Luzon. Mahigit 100 hektarya ng mga palayan maaari namang maapektuhan sa pananalasa ng Bagyong Julian. Samantala, Regional COMELEC offices naman ng Northern Luzon binigyan ng otoridad ng COMELEC kung papalawigin pa o hindi ang voter registration dahil yan sa Bagyong Julian. Abangan din mamaya 20 million pesos na pagbuya ibibigay ng pamahalaan para yan sa makapagbibigay ng impormasyon para sa kadarakip ng mga smuggler at mga hoarder ayon sa Department of Agriculture. Samantala, ang Department of Justice naman hindi isinasantabi ang posibilidad kaugnayan sa espionage allegations laban kay dismissed Bamban Mayor Alice Go. Sa ating provincial report, Cagayan at Batanes nakapagtala na ng mahigit sa 1,000 mga evacuees dahil yan sa pananalasa ng Bagyong Julian. Sa international news, ang Taiwan naka-alerto matapos na ma-detect ang multiple waves ng missile firings ng China. Samantala, 3 namang Palestinian leader patay sinilunsad na strike ng Israel sa may Beirut sa nakalipas na magdamag. At live nationwide, via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Itinaas na sa red at orange rainfall warning ang marami mga probinsya sa Northern Luzon kasabayan ng nagpapatuloy na pananalasa nitong Bagyong Julian. Nangangahulugan ito ng mabibigat na mga pagulan na maaring magdulot ng matinding pagbaha at mga pagguho ng lupa. Kabilang sa mga nakataas sa red alert warning ay ang probinsya ng Batanes o red rainfall warning ay ang probinsya ng Batanes, Ilocos Norte, Apayao, Abra at ang probinsya ng Cagayan. Nakataas naman ang orange rainfall warning sa probinsya ng Ilocos Sur at ilang bahagi pa ng Cagayan Valley Region. Batay sa forecast ng Weather Agency ng Department of Science and Technology, maaaring magpatuloy ang mabibigat na mga pagulan sa mga naturang lugar dahil yan sa patuloy na paglakas ng Bagyong Julian. Samantala, asahan naman ang mahina hanggang sa manakanakang mga pagulan sa Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna at sa may Quezon Province sa mga susunod na oras. Maging mga mahina hanggang sa malalakas na pagulan ay asahan din sa bahagi po ng Zambales, sa may Tarlac, Metro Manila at Rizal Province na posibleng tumagal din ng ilang oras. Kinumpirma na rin ng National Disaster and Risk Reduction Management Council na nakataas na ang red alert status sa ilang rehiyon sa bansa.
Samantala, sinabi nitong si Council Spokesperson Director Edgar Posadas, nakataas na ang red alert sa mga region o mga Regional Disaster and Risk Reduction Management Council sa ilang lugar na kinabibilangan po ng Cagayan Valley, Central Luzon at maging sa Cordillera Administrative Region. Nangangahulugan po ito na kinakailangan na ang 100% deployment ng mga tauhan sa mga nabanggit na rehiyon para tumulong o tumugon sa kalamidad. Kaugnay din po ng mga inaasahang mga pagbaha, nakahanda raw ang Humanitarian Assistance and Disaster Response Team ng Philippine Navy na umalalay sa mga mamayan sa Northern Luzon na kasalukuyan pong dumaranas ng pagbayo ng Bagyong Julian. Ayon sa Naval Forces Northern Luzon, nakastandby ang Naval Force o Naval Task Force 14 para sa deployment sa iba't ibang lugar na maapektuhan ng bagyo. Ang naturang task force ay binubuo ng mga personnel na may kasanayan sa humanitarian at disaster response, search and rescue operation, retrieval operation at iba pa. Nag-deploy na rin ang Philippine Navy ng mga liaison personnel sa iba't ibang Disaster and Risk Reduction Management Council para tumulong sa iba't ibang kapasidad at magkaroon ng mas maayos na koordinasyon. Ayon sa Naval Forces Northern Luzon, nakahanda rin ang mga kagamitan ng Navy katulad po ng mga bangka, mga truck at iba pa para magamit sa anumang pangangailangan mula ho sa evacuation, rescue effort at mga relief operation sa mga apektadong komunidad. Bombo Weather Update. Kaugnay pa rin po mga kabumbos na nagpapatuloy na paglakas ng Bagyong Julian. Update po tayo mula sa Bombo Radio Philippines Weather Center. Ito hong Typhoon Julian, pinangangambahan na maging super typhoon ngayon pong araw na ito. May update po dyan si Bombo Victor Liantino. Bombo Genesis, patuloy nga sa paglakas ang bagyong si Julian habang nasa katubigan nito ng Sabtang Island diyan sa may lalawigan ng Batanes at inaasahang lalakas palalo ang naturang sama ng panahon at posible na itong maabot ang kategoryang super typhoon ngayong hapon yan o pagsapit ng gabi. Kaugnay nito ay maaaring umabot naman sa Tropical Cyclone Wind Signal number 5. Ang ibabandera sa ilang lugar dyan sa may bahagi ng Luzon at maging dyan sa may extreme northern Luzon. Huling namataan ang sentro ng naturang bagyo sa coastal waters ng Sabtang Island sa lalawigan ng Batanes. Taglay nito ngayon ang lakas ng hangin na umaabot na sa 175 km per hour malapit sa gitna at pagbugso na pumapalo na sa 215 km per hour. Kumikilos ang bagyo sa bilis na 10 km per hour pa north-northwestward na direksyon. Kaugnay nito ay nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 4 diyan sa lalawigan ng Batanes at northern portion ng Babuyan Island. At dahil dito, asahan na ang malakas na hagupit ng bagyo hanggang sa mga susunod na oras. Samantala, signal number 3 naman, nakabandera ngayon sa nalalabing bahagi ng Babuyan Island at maging dyan sa may northeastern portion ng mainland Cagayan. Habang severe hanggang moderate naman ang magiging epekto nito sa buhay at mga ari-arian ng tao. Samantala, signal number 2 ang nakataas dyan sa may mainland Cagayan, Apayao, Abra, Kalinga, Ilocos Norte at northern at maging dyan sa may central portion ng Ilocos Sur. Habang ang umiiral naman signal number 1 dyan sa nalabing bahagi ng Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Ifugao, Mountain Province, Benguet, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, northern at eastern portion ng Nueva Ecija at maging dyan sa may bahagi ho ng Pulilo Island. Ngayong araw nga mga kabombo at Kasar Nation, ikikilos ang bagyo pa west-northwest northwestward dyan ho sa may Bashi Channel ngayong araw at magisimula nga mag-recurve ito at bukas habang kumikilos ito ng mabagal. Sa Miyerkules naman ay inaasahang tutumbukin ito itong Taiwan. Pagbalik nito dito sa Philippine Area of Responsibility, tutumbukin ito ang Taiwan at tuluyang lalabas naman sa Philippine Area of Responsibility sa araw ng Huwebes. Samantala, asahan pa rin ngayong araw ang mahangin at bahagyang maulan na panahon naman sa ilang lugar dito sa Luzon, lalo na maging dito sa Metro Manila dahil pa rin yan sa epekto nitong trough ng naturang bagyo. Bombo Genesis. Biglaan pa yata yung pagtaas niya nitong lakas na Bombo Victor, ano? Kasi kanina less than
190, and then ngayon mga 195 na yung sinasabing lakas ng hangin nito, Bombo Vic? Yes, Bobo Genesis, dahil nga doon sa karagatan, buwelo itong naturang sama ng panahon habang nandoon sa may bahagi ng karagatan, malapit dyan sa may Batanes. At kagaya nga na nabanggit natin kaninang umaga, hindi natin inaalis nga itong posibilidad na maging super typhoon ito dahil nga doon sa environment na pinaglalagyan ng naturang bagyo, Bombo Genesis. 215 kanina, Bombo Vic, yung nabanggit natin na lakas nito, yung lakas ng pag-ihip ng hangin niya. So kapag umabot ng more than 220, automatically na itataas ito sa super typhoon, Bombo Vic? Yes, Bobo Genesis, kapag tumaas pa yung hangin at maging itong pagbugso ng naturang bagyo, automatic na tataas na yung sa super typhoon category at maging yung mga lugar na pagdadaanan nitong naturang bagyong si Julian ay maaring isailalim na rin sa tropical cyclone wind signal number 5. Parang yung sa Carina noon, ganyan din yung parang dating niya pag labas ng nung malapit ng lumabas ng Philippine Area of Responsibility, naging super typhoon, katulad dito, bagyong Julian. Maswerte nga tayo, Bombo Genesis, kasi hindi siya dumirekta dito sa malawak na kalupaan ng Pilipinas o ng ating bansa habang ito ay patuloy na lumalakas. So ito ay maaaring maging super typhoon hanggang sa paglabas niya dito sa may Philippine Area of Responsibility. At kagaya nga nababagit ko kanina, Bombo Genesis, magre-recurve ito. So paglabas niya ng Philippine Area of Responsibility, babalik rin ito at tatawid naman dito sa may kalupaan ng Taiwan bago tuluyang lalabas sa Philippine Area of Responsibility. At inaasahan naman, Bombo Genesis, na sa oras o sa sandaling dumaan na ito dito sa kalupaan ng Taiwan, ay medyo bahagyang hihina ito, Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Victor. Yan muna ang aking ulat panahon mula dito sa Bombo Weather Center. Bombo Victor Lentino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 11 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Kaugnay pa rin po niya nagsuspende ng klase ang iba't ibang mga lokal na pamalaan ngayon pong araw ng Lunes dahil po yan sa masamang lagay ng panahon dulot po ng severe tropical storm Julian. Sa Region 1 o Ilocos Region, kanselado po ang mga klase sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa Maylawag City sa Ilocos Norte. Suspendido rin ang mga klase sa lahat po ng mga antas sa private at public at private school sa mga lalawigan ho ng Ilocos Sur at La Union. Sa probinsya naman ng Pangasinan, wala ding klase sa lahat ng antas sa public at private schools sa Bayambang, Mapandan, Rosales, Urdaneta, Malasiki, Mapandan, San Fabian, Nangaldan at Bautista. Sa may Region 2 o Cagayan Valley, kanselado ang klase sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong mga paaralan sa lalawigan ng Batanes ngayong Lunes hanggang bukas huyan, Oktubre 1. Gayon din sa may Cagayan Province, particular na sa may bayan po ng Apari, Calayan, ang Tuaw, Amulong, Bagao, Gataran, Igig, Lalo at Santa Praxedes habang wala namang pasok sa kindergarten hanggang grade 12 sa may Alakapan, Enrile, Pamplona, Peñablanca, Sanchez Mira, Santo Niño at Tuguegarao City. Sa Region 3 o Central Luzon, wala namang pasok sa lahat ng antas dyan sa may Aurora Province. Sa Cordillera Administrative Region naman ay suspendido ang klase sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong eskwelahan sa may Baguio City at probinsya ng Benguet. Maging sa Apayao Province naman ay suspendido ang klase sa kinder hanggang sa grade 12 sa public at maging sa mga private schools. Dala pa rin po yan ng patuloy na pagbayo ng bagyong Julian. Samantala, pinapakilos na rin po ng National Electrification Administration ang mga electric cooperative na bantayan ang magiging epekto ng bagyong Julian sa power sector, lalo na dyan po sa may Northern Luzon. Inaatasan ng ahensya ang mga kooperatiba na i-monitor ang mga banta sa power distribution na maaaring makaapekto sa mga consumer. Pinapa-activate na rin ng Administration o National Electrification Administration ng mga emergency response organization sa bawat kooperatiba na maapektuhan sa pananalasa ng bagyo. Sa ilalim po nito, kailangan na naiimplementa ng electric cooperative ang akmang emergency response plan. Pinapatiyak din ng ahensya sa mga kooperatiba na may sapat at akmang mga materyales o buffer stock na magagamit para po sa emergency power situation at power restoration. Kaugnay nito, inatasan na rin ng ahensya ang bawat electric cooperatives na magsumiti na rin ng regular reporting. Ukol po yan sa araw-araw na naobserbahan sa kanilang nasasakupang lugar.
Samantala, maaari ding maapektuhan ang kabuang 108,767 hektarya ng mga palayan sa bansa dahil yan sa pananalasa ng Bagyong Julian batay sa datos ng Philippine Rice Information System. Malaking porsyento nito ay mula sa may Cagayan Valley na umaabot ng hanggang sa 51,864 na hektarya. Ito ay pawang sa probinsya ng Cagayan lamang. Sunod dito ay ang Ilocos Region na tinatayang may 46,911 hektarya ng mga palayan na maapektuhan. 25,731 hektarya rito ay mula sa may Ilocos Norte, habang 21,180 hektarya ay mula ho sa may Ilocos Sur. Sa Cordillera Administrative Region, inaasahang aabot naman sa halos 10,000 hektarya ng mga palayan ang maapektuhan sa pananalasa ng Bagyong Julian. Binubuo ito ng 4,238 na mga hektarya sa probinsya ng Abra at 5,754 na hektarya sa probinsya naman ng Apayao. Samantala, batay sa kasalukuyang datos na hawak ng Philippine Rice System, malaking bahagi ng mga standing crops dito sa Pilipinas ay nasa ripening stage o malapit ng maani. Ito'y may kabuang 73,823 na mga hektarya ng palayan. Umaabot naman sa 34,944 hektarya ang nasa reproductive stage, habang 66,154 na hektarya naman ang naani na bago pa man yung pananalasa nitong Bagyong Julian. Samantala po, kumuha po tayo ng pag-uulat mula po dyan sa may tanggapan ng Commission on Elections dahil nagpahayag po ang ahensya ng kahandaan sa oras na dagsain na bukas. Ito po nga paghahain nga ng Certificate of Candidacy. Kaugnay yan, kumuha pa tayo ng report mula kay Bombo JC Galvez. Handa ang Commission on Elections sa oras na dagsain bukas, Oktubre 1 ang mga lugar na pagdadausan ng paghahain ng Certificate of Candidacy. Magsisimula kasi bukas ang unang araw ng COC filing at magtatapos naman hanggang sa Oktubre 8. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kung sakaling magsulputan ang mga kakandidato, nakahandaan niyang kanilang mga personnel para rito. Sa Daten City kung saan maghahain ang mga kakandidato sa pagkasenador, mayroong mahigit 100 COMELEC personnel ang magbabantay sa lugar. Bagamat nagpayag ang COMELEC ng kahandaan, sinabi ni COMELEC Chairman Garcia, ang mga kakandidato ay kalimitan sa kalagitnaan o katapusan naghahain ng COC. Minsan kasi madami rin na mga kandidato, hindi sila nagpa-file sa unang araw. Kalimitan, huling araw o kaya minsan naman sa kalagitnaan ng filing period ng candidacy. But just the same, kahit tumagsa sila sa unang araw, handa naman kami. Kaya nga yung mga ibang lugar dito sa buong bansa, meron tayong nilipat na lugar kung saan magpa-file, hindi sa opisina ng local COMELEC sapagkat sadyang pagkalit-liit. Yung iba lumipat sa mga malalaking lugar katulad ng mga gymnasium. Una nang sinabi ni Chairman Garcia na hindi pinahihintulutan ng malafiesta na paghahain ng kandidatura sa mismong venue. Para sa senator at party list groups, 4 lamang na kumpanyo ng pinapayagan, 3 naman sa pagka-mayor at congressman, gayon din sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Samantala, dahil sa pananalasa ng Bagyong Julian sa ilang lalawigan sa bansa, sinabi ni COMELEC Chairman Garcia na binigyan nila ng otoridad ang regional COMELEC offices sa Northern Luzon kung palalawigin o hindi ang voter registration. Bagamat sinabi namin hindi kami magpapa-extend ng registration, subalit medyo kasalukuyan pong binabagyo yung mga kababayan natin sa may Northern Luzon. Kung kaya binigyan namin ng authority yung aming mga regional offices doon, na nasa kanilang pong hindi pagpapatuloy ngayong araw na to ang registration of voters upang ito ay ma-reset sa ibang araw. Kung kakailanganin, halimbawa bukas, kung kaya nga lamang magkakasabay po ito sa simula ng filing ng Certificates of Candidacy natin na tatagal hanggang October 8. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. 18 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian.
Kaugnay pa rin sa mga usapin sa halalan, pinaalalahanan ng Commission on Elections ang publiko na humabol na sa mga local office ng komisyon. Ngayon pong araw, kasabay po yan ng pagtatapos ng registration period para sa May 2025 elections. Ayon kay Commission on Elections spokesperson Attorney Rex Ludianco, maaaring humabol ang mga botante sa anumang application o aplikasyon katulad po ng pagpaparehistro, transfer ng presintong pagbubutuhan, reactivation para ho sa mga hindi nakaboto sa dalawang magkasunod na halalan at iba pa. Kasama rin po dito ang pagpapalit ng pangalan dahil sa pag-aasawa, pagpapalit po ng status mula sa pagiging overseas Filipino worker tungo sa pagiging local voter at iba pa. Bukas anya ang mga opisina ng komisyon at maaari pong mag-extend pa ang mga ito. Depende sa dami ng mga hahabol na magpaparehistro katulad ng kalimitang nangyayari. Narito ang bahagi po ng kanyang payag. Yung po sa mga hindi pagpaparehistro, kailangan na po ninyo talagang pumunta doon sa tanggapan ng COMELEC o kung saan man po namin inilipat ang registration para po magiging mas convenient at madali sa inyo. Pinili na po namin karamihan na pumunta sa malls dahil doon po mas maayos naming matatanggap ang inyong mga voters registration application. So medyo huling araw na po ito. Inaasahan po namin, dadami ang pila. Nagsimula po tayo ng registration, February pa po. Pero po sana, karamihan po sa inyo ay makahabol pa. Lahat ng klase ng application, mula po dun sa bago, magta-transfer, magpapa-reactivate dahil sila sa hindi pagkakaboto ng 2 beses sa halalan o higit pa. Yung magpapa-change ng name dahil nag-asawa na po, bago ng apelido. Yung magpapa-corruption na nakitang may mali, yung dating overseas voter na gusto nang bumoto dito sa Pilipinas, magpapa-reinstate. At yung dati naman pong voter na lokal na gustong maging overseas voter na, ito po yung huling pagkakataon para magawa po natin lahat yan. Ayon kay Attorney Ludianco, inaasahan ng komisyon ang mahabahabang pila ngayong pong araw sa kabila ng mahabahabang panahon na binuksan ang registration period na nagsimula pa noong Pebrero ng kasalukuyang taon. Samantala, target naman po ng Commission on Elections na marisolba ang mga kaso ng nuisance candidate para sa 2025 midterm elections sa Nobyembre ng kasalukuyang taon o bago pa man mag-umpisa ang pag-imprenta ng mga balota sa Disyembre. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, reresolbahin ang mga inihaing kaso sa ANBank level upang hindi na makatakbo pa ang mga panggulo at hindi na malagay pa ang kanilang mga pangalan sa balota. Bukas naman, Oktubre 1, magsisimula na nga ang paghahain ng Certificate of Candidacy hanggang sa Oktubre 8 po yan ng kasalukuyang taon. Ipinaliwanag naman ni Garcia na ang mga kakandidato na magsasagawa ng mga aktibidad o magpo-post ng mga materyales sa panahon ng pagpa-file ng Certificate of Candidacy ay hindi sisitahin para sa premature campaigning dahil hindi pa naman sila kinukonsidera bilang mga opisyal na kandidato. Sa kaugnay pa pong balita, nakalatag na ang mga security protocol na ipapatupad po ng Philippine National Police sa 8 araw na paghahain po ng kandidatura mula bukas, Oktubre 1 hanggang sa Oktubre 8. Ilan nga po dito ay ang pagde-deploy ng mga kapulisan sa mga local COMELEC office upang magbigay ng seguridad kapwa sa mga kandidato at maghahain po ng kanilang kandidatura at sa mga COMELEC personnel na rin. Ayon po kay Philippine National Police Chief Police Colonel of Police General Romel Francisco Marbil, hinihigpitan din ng kapulisan ang patrol operations hindi lamang sa mga kakalsadahan kundi sa mga matataong lugar. Kasabay po nito ay pinapaalalahanan naman ng general ang mga pulis na maging neutral lamang o walang kikilingan. Ayon naman sa general, ang deployment ng mga ito sa mga COMELEC office ay upang magbantay sa seguridad at hindi upang magbigay ng suporta para sa mga kandidato na maghahain ng kanilang Certificate of Candidacy. Sa iba pang mga development, muli pong ipinagpaliban ngayong Lunes ang arraignment o pagbasa ho ng sakdal kay dismissed Bamban Mayor Alice Go sa Quezon Graph dyan sa may Valenzuela City Court. Ayon kay Bureau of Jail Management and Penology spokesperson Jail Superintendent J. Rex Bustinera, inilipat sa hapon ng Oktubre 28 ang pagbasa ng sakdal nitong si Go. Hindi naman binanggit ng opisyal ang dahilan ng pagpapaliban ng mga unang arraignment. Bagkus sinabi nito na tanging ang notice lang ang kaugnay po sa reschedule ang inaabot sa Bureau of Jail Management and Penology. Maalala na una nang hindi natuloy ang pagbasa ng sakdal kay Go sa naturang kaso noong Setyembre 20 sa gitnahuyan na nakabinbin nitong motion to quash sa kaso na inihain laban sa kanya.
Nauna na rin naglagak ng piyansang 540,000 pesos itong si Go sa Valenzuela City Regional Trial Court, Branch 282, para yan sa mga kasong may kinalaman sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Nag-ugat ang kasong graft nitong si Go mula sa reklamong inihain ng Department of Interior and Local Government kaugnay sa umunoy pagkakasangkot niya sa sinalakay na Philippine offshore gaming operators dyan sa Bamban sa probinsya ng Tarlac. Samantalang hindi naman po sinasantabi ng Department of Justice ang posibilidad kaugnayan sa mga espionage allegations kay dismissed Bamban Mayor Alice Go. Ayon kay Department of Justice Undersecretary Raul Vasquez na ang revelasyon ng itiniwalag na Chinese spy at tycoon na si Xi Ziyang ay na nakakulong ngayon doon sa Thailand na nag-uugnay kay Alice Go alias Go Waping sa mga umano'y operasyon ng pag-iispiya ng China dito sa Pilipinas bilang isang lead daw na kailangang imbestigahan ng mga security agent. Bagamat wala pang natanggap ang ahensya na formal information kaugnay sa mga aligasyon ng dating Chinese spy, sinabi ni Undersecretary Vasquez na naniniwala ang ahensya na ang mga isyong bumabalot kay Go ay lumilikha ng national security concerns na dapat na maimbestigahan. Sa ngayon, ayon sa opisyal, i-refer ng Department of Justice ang investigasyon sa National Bureau of Investigation at makikipag-ugnayan sa National Security Agencies para mangalap pa ng mga karagdagang impormasyon. Kung sa paano naman makukuhanan ng testimonya ang nakakulong na Chinese tycoon doon sa Thailand, sinabi ni Undersecretary Vasquez na maaaring gamitin ng ating bansa ang membership nito sa International Criminal Police Organization o Interpol. O di naman kaya ay sa pamamagitan ng diplomatic channels para magpadala ng individual o investigador sa Embahada ng Pilipinas doon sa Thailand para sa naturang usapin. Samantala nasilip din ng House Quad Committee ang isa pang Chinese businessman na sinasabing kabilang daw sa matrix ng nakalipas na administrasyon. Partikular na rito itong si Alan Lim na sinasabing business associate itong si dating economic advisor Michael Yang. Ayon sa Quad Committee, si Alan Lim ay sangkot umano sa human trafficking at sa operasyon ng Philippine offshore gaming operator. Si Alan Lim ay bilang business partner nitong si Yang, mayroon daw siyang mahalagang papel sa pag-usbong ng Philippine offshore gaming operator noong nakalipas na administrasyon. Una na rin ibinunyag ng mga whistleblower, kabilang na si Colonel Eduardo Asierto na malalim daw ang ugnayan nitong si Yang sa mga Chinese drug cartel. Nagsisilbi rin daw na front sa operasyon ang mga negosyo nitong si Yang, katulad ng DCLA Plaza at Yangtze Group Trade Company. Etong si Yang ay nadidiin din sa pharmacy scandal kaugnay sa sinasabing overpriced na medical supplies noong COVID-19 pandemic. Tala inihayag naman po ng Philippine Embassy sa Washington na patuloy nilang minomonitor ang kalagayan ngayon ng mga kababayan po nating Pinoy at wala pa silang naitatalang nasaktan o naapektuhan ng bagyong Helen sa timog silangan ng United States. Nasa 300,000 nga pong mga Pinoy ang naninirahan sa mga lugar na tinamaan ng naturang hurricane. Dagdag pa rito ay nakahanda rin daw ang Philippine Embassy na magbigay ng tulong para sa mga tinamaan ng bagyo sa may southeastern United States. Malubhan namang naapektuhan ng bagyo ang rehiyon ng Big Bend sa may Florida. Gayon din ang mga bahagi ng Georgia, Tennessee at Carolinas. Ang Hurricane Helen nga ay isa pong Category 4 na bagyo. Ay naglandfall po yan sa may Perry, Florida na may lakas po na hangin nga abot sa 225 kilometers per hour. Sinasabing ito na rin ang pinakamalakas na bagyong tumama sa may Big Bend. Meron na ho tayong 27 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga development ngayon, muli pong nakapagtala ng phreatic eruption sa Bulkang Taal nito pong araw ng Linggo base sa inilabas na bulletin ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ngayon pong araw ng Lunes, huling araw po ng Setyembre. Nagtagal ng 2 minuto ang phreatic eruption ng naturang bulkan. Maliban po rito, nagbuga rin ang naturang bulkan ng 1,510 na tonelada ng asupre noong nakalipas na araw ng Sabado at naobserbahan din ang upwelling ng mainit na volcanic fluids sa main crater o sa main crater lake. Namonitor din ang katamtamang emission ng plumes na hanggang sa 700 o 700 metro ang taas at napadpad po ito sa hilagang silangang direksyon.
Wala namang volcanic quake na naitala nitong nakalipas na araw. Sa ngayon ay nanatili pa rin sa Alert Level 1 ang Bulkang Taal na nangangahulugan na nanatili sa abnormal na kondisyon kahit posible pa rin ang banta ng sudden steam-driven o ito yung mga tinatawag na phreatic explosion o pagsabog ng bulkan, maging itong volcanic quake, minor ashfall at iba pa. Patuloy pa rin ang paalala po ng PHIVOLCS sa mga komunidad sa palibot po ng Taal, Caldera sa epekto ho sa kalusugan nitong exposure sa mataas na concentration ng asupre mula po sa naturang bulkan. Gayun din, ipinagbabawal pa rin ang pagpasok po sa Taal Volcano Island, permanent danger zone, lalo na sa bisinidad ng main crater at ng Castilla, at bawal din ang pagpapalipad ng mga sasakyang paghimpapawid, malapit po yan sa tuktok ng naturang bulkan. Samantala, umaabot naman na sa 11 na aftershocks ang naitala ng PHIVOLCS mula po yan sa 5.1 magnitude na lindol na tumama po kahapon. Magugunita na naramdaman nga ang nasabing main quake bandang alas 2:53 po yan ng hapon. At natukoy naman ang episentro ng lindol sa layong 16 kilometers sa timog kanluran ng Poro, Cebu. May lalim po ito na 11 at tectonic po ang pinagmulan. Posible umano nga magdulot ito ng pinsala at magkaroon ng marami pa pong aftershocks hanggang sa mga susunod na araw, kaya't patuloy pa rin po ang pagpapaalala ng mga otoridad na maging alerto at magdoble ingat. Meron na lamang tayong 29 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Sa iba pang mga balita, nagpatatumuli itong si Vice President Sara Duterte matapos mangako umano sa kanyang ina na hindi na muling magdadagdag ng mga tattoo mula sa nauna niyang pinalagay. Sa pagbisita ng pangalawang Pangulo doon sa may Buscalan sa probinsya ng Kalinga nitong weekend ay hindi na nga siya tuluyang nakahinde sa request itong si Apo Wangod na isang sikat na batok artist sa bansa. Kwento ng pangalawang Pangulo, kinamusta umano siya ng ina na mangilang ulit na nagpaalala na huwag na muling magpalagay ng isa pa. Kasunod dito ay 4 na beses naman umanong nagalit o nangulit ang naturang itong si Apo Wangod na sana ay mapagbigyan siya ng Vice Presidente na malagyan ng tattoo ang bago ho siya umalis sa probinsya. Pinagbigyan naman ito ng pangalawang Pangulo at sinabing wala naman siyang balak na muling magpatatu at andun lamang para husamahan ang isa sa kanyang tauhan na nagpalagay ng tattoo sa sikat na batok artist. Samantala itong si Apo Wangod ay natuwa sa naging pagpasya o pagpayag ng naturang opisyal. Si Apo Wangod ay isa pong residente sa Buscalan na maaari namang mapuntahan mula Metro Manila sa loob lamang ho yan ng 12 oras na biyahe. Samantala po, nasa kabuang 3,519 na agrarian reform beneficiaries ang nabiyayaan po ng Certificate of Condonation ng pamahalaan sa lalawigan yan ng Tarlac. Sa nasabing bilang aabot sa 4,663 na certificates of condonation ang ipinamahagi at aabot po yan sa halagang 124.6 million pesos. Sakop po ng nasabing biyaya para sa mga benepisyaryo ang lupaing may lawak na 4,132 hectares. Galing ang mga beneficiaries na ito mula sa iba't ibang bayan at syudad ng Tarlac gaya na lamang ng Moncada, Paniqui, San Manuel, Camiling, Gerona, San Clemente, Santa Ignacia, San Jose, Tarlac City at iba pa gaya ng Concepcion at Bamban. Dahil nga sa Certificate of Condonation, laya na sa anuman pong pagkakautang ang mga magsasaka na naisakatuparan sa bisa na din po ng New Agrarian Emancipation Act o ang Republic Act No. 11953. Samantala sa iba pang mga balita, agad na nasawi ang 5 katao matapos ang banggaan po ng papasaherong bus at isa hong sports utility vehicle sa may Mahayhay, Lucban Road sa may Laguna. Ayon kay Municipal Disaster Risk Reduction Management Office Officer Rayjan Libato, naganap ang insidente sa Barangay Bakya at Ilayang Banga nitong linggo ng hapon. Agad na nasawi umano sa insidente ang conductor nitong bus at 3 pasahero habang ang isang pasahero naman ay nadala sa paggamutan at kalaunan po ay nasawi rin. Nasa 30 pasahero naman na sakay ng bus ang dinala sa iba't ibang mga paggamutan sa probinsya ng Laguna. Inarkila ang naturang sasakyan para maghatid sana sa Kamay ni Jesus sa Lucban, Quezon habang ang sports utility vehicle ay pauwi na sana sa Atimunan, Quezon nang mangyari ang naturang insidente.
Sa ngayon, patuloy pa rin pong iniimbestigahan ng mga otoridad yung pong nangyaring banggaan. Meron na naman po tayong 24 o 25 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. At bago tayo umusad sa iba pang mga malalaking balita, update po muna tayo sa kalagayan po ng mga kababayan po natin dyan sa may bahagi po ng Northern Luzon. Kasama po natin ang Provincial Disaster and Risk Reduction Management Officer ng probinsya po ng Cagayan, si Ginoong Ruel Rapsing. Ito ho'y kaugnay dun sa patuloy pong ginagawang evacuation sa mga kababayan po nating apektado nitong pananalasan ng bagyong Julian. Magandang hapon, magandang tanghali po sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines. Ginoong Ruel Rapsing, si Bombo Genesis po ito, kasama po natin ang ating katandem si Bombo Ever. Unang-una, kamusta po ang karanasan yung o naranasan po ninyong epekto nito hong bagyong Julian dyan po sa may probinsya ho ng Cagayan sa ngayon, sir? Yes sir, mula kahapon po ng tanghali, itong southern portion po ng province ng Cagayan, nakaranas ito ng light to moderate rainfall. Samantalang yung northern portion po natin ay nakaranas naman sila ng moderate to heavy rains. As to wind, dito po sa southern portion, medyo panayan lang na hangin. Sa northern portion po natin, ang nakakaranas ng gusty winds, no? Although hindi naman ganun kalakasan, ang mga 30 to 40 kilometers per hour lang na hangin ang nararanasan nilang gusty winds. Kamusta po yung ginagawa ho nating evacuation sa mga kababayan po natin? Nagkaroon po ba tayo initially ng mga preemptive evacuations? Yes sir, as of yesterday, yung island municipality po ng Calayan, through the leadership of Mayor Jong Lopez, nag-preemptive na sila ng kanilang mga constituents. In place na rin yung kanilang mga rescue units and so as their DRM council. And the same with the uniformed personnel na assisting agency sa bayan po ng Calayan. So we are confident through the leadership of Mayor Lopez, since he was once a member of the 505 Rescue Squadron of the Philippine Air Force, all the preparedness are done in Calayan. No? Dito naman sa mainland, ang nag-report sa atin ng mga local DRMO as to preemptive evacuation ay yung mga highly susceptible to rain-induced landslides like Santa Praxedes and Gataran. However, yung total number of individuals ay less than 200 lang sa dalawang munisipyo. Okay. Ang ating katandem si Bombo Ever, may mga dagdag pong katanungan, Bombo Ever? Alright. Base po sa inyong obserbasyon dito po sa epekto ng bagyo dyan sa may Cagayan, ano po ang dapat na paghandaan ng mga residente dyan? Ito po, pahinggil po dito sa ulan at hangin na dala po nitong bagyo. Well, definitely, itong severe tropical storm Julian will definitely have effects dito sa province namin, ano. And since 15 kilometers per hour lang yung kanyang takbo, ang minomonitor natin ngayon, sir, yung pagtaas ng level. Although ngayon below alert level pa rin ang water level natin, no, in all tributaries. May it be Cagayan River, Chico River, or Tumon River, they're all still below alert level. Ang pinangambahan lang natin kung magtagal itong si STS Julian ay masaturate yung ating mga kalupaan, and 70% of the province is actually highly prone to rain-induced landslides. Kamustahin na rin po namin, siyempre mahalaga po itong supply po ninyo ng mga food packs at saka mga non-food items na ipapamahagi po sa mga apektado o mga sinalanta pong mga residente dyan sa may Cagayan. Kamusta po, sapat pa rin po ba ito o kailangan pa po ng augmentation coming from the national agencies? At ano na rin po yung mga panawagan po ninyo para po sa ating pamahalaan? Well, so far, the barangays, the same with the local government units, still has their stockpile, ano?
and they are still not requesting from the Provincial Social Welfare and Development Office no mga naka-stockpile nating mga food and non-food items. So we believe medyo kakayanin pa ng aming stock. Somehow, because of the projected damages that the STS Julian will affect the province, we might be considering a recommendation to put the province under state of calamity. Somehow, that will depend on the number of municipalities that has already declared state of calamity, and also the recommendation of the Ardena team that is conducting right now damage assessment. Sa mga kababayan po natin sa Cagayan at sa mga magigiting po nating mga pinuno ng local DRMO, alam po natin na 70% of the province is highly susceptible to rain-induced landslide, maging mapagmatsyag po tayo. At kung mas maigi na makapag-preemptive evacuation na tayo, given na magtatagal yung STS Julian sa ating probinsya, baka masaturate yung ating mga kalupaan at baka bumigay yung ating magkaroon ng pagbigay ng nakakalupaan natin. Okay, sige. From time to time, sir, muli kaming uugnay ho sa inyo para sa mga dagdag na development. Maraming salamat. Ingat po kayo. Ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer ng probinsya po ng Cagayan, si Mr. Ruel Rapsing, kaugnay po dito sa patuloy na pagbabantay dito sa epekto ng bagyong Julian dyan sa Northern Luzon. Samantala, kuha po muna tayo ng report mula naman dyan sa may Civil Aeronautics Board. Nagpaalala po ang ahensya sa publiko na alamin muna ang kanilang karapatan bilang pong mga pasahero para na po sa ligtas na biyahe. Kaugnay niyan, may report si Bombo Jovino Gala. Pinayuhan ng Civil Aeronautics Board ang mga pasahero na alamin ang kanilang karapatan, lalo na ang mga mananakay ng eroplano. Sinabi ni Attorney Werlus Samudjo, ang Chief Legal Division ng CAB, na maraming mga reklamo ang kanilang natatanggap ukol sa paglabag ng ilang mga pampaserong eroplano sa Air Passenger Bill of Rights. Mabilis anya nilang nire-resolba kung saan may mga ilang airline companies na ang kanilang nabigyan ng warnings. Kasi may mga travel agencies na ipinagdadamot yung contact information kay airline. So, pag nakakancel yung flight, nadidelay yung flight, o may nangyayari na related sa flight, hindi tuloy nabibigyan ng notice ni airline yung pasahero. So, tinanong namin, bakit nangyayari yun? O bakit hindi nyo binibigay yung contact information o yung tamang contact information kay airline? Yun pala, alam niyo yung may senaryo na nag-aagawan kayo ng kliyente, kaya ipinagdadamot ninyo. So ayaw niyong maagaw ni airline yung kliyente ninyo, kaya hindi niyo binibigay yung totoong contact info o hindi kayo nagbibigay talaga ng contact info. Pagtitiyak naman niya na kanilang natutugunan ang anumang reklamong na ipaparating sa kanilang opisina. Pagdating sa misconnection, ang dami pong complaints kaming na-receive tungkol dyan. So ngayon po, meron na tayong rule. Sagot na po ni airline. Okay? Siya may kasalanan kung bakit hindi o naiwan kayo ng isa nyo pang flight. Sagutin na po niya ngayon yun. Siya ang bibili ng ticket para sa inyo. Gastusin niya yun. Okay? Dati wala po tayong ganyang rule. Pero ngayon po meron na. Okay. Class downgrade. Halimbawa, from business class, bigla kayo na downgrade sa economy. It's because nagkaroon ng aircraft downgrade. Okay? Dapat ibalik ni airline yung fare difference, no, nung business class doon sa bago nyong class or economy. So kung ano fare difference ang dapat ibalik kay airline, ibalik kay pasahero, ibalik ni airline. Plus may penalty pa yan. An amount equal to 50% of the fare difference, ibibigay yan on top of the refund. Ako si Bomboy Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country,
Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Meron na lamang tayong 17 minutes bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa iba pang mga malalaking balita, nag-alok po ngayon ng hanggang sa 20 million pesos o 20 milyong piso na pabuya ng pamahalaan sa mga makapagbibigay ng impormasyon para huyan sa ikadarakip ng mga smuggler at maging yung mga hoarder ng mga agricultural supplies, mga agricultural products. Ayon kay Agriculture Spokesperson at Assistant Secretary Arnel de Mesa, sa ilalim po ng bagong batas na Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, may tuturing na economic sabotage ang hoarding o smuggling ng mahigit sa 10 milyong piso na nasabat na agri-products. Nakasaad din sa bagong batas na ang mga mapapatunayang guilty ay mahaharap sa habang buhay ng pagkakakulong nang walang inirekomendang mga piyansa at pagmumultahin ng 5 beses na halaga ng nakumpiskang mga produkto. Halimbawa, ayon sa opisyal, kapag ang halaga ng nasabat na smuggled goods ay 100 million pesos, pagmumultahin ng mga smugglers ng 500 million pesos. Samantala, sa iba pang mga development, naglabas po ng proklamasyon ang Palasyo ng Malacanang na nagdedeklara ng special non-working day sa 5 lokalidad dito sa ating bansa. Sa ilalim po ng Proclamation number 693, walang pasok ang October 4 o sa Oktubre 4 dyan sa may Infanta sa Pangasinan para ho sa kanilang 148th founding anniversary. Proclamation number 694 naman ang nagdedeklara ng special non-working day sa may Lapuyan, Zamboanga del Sur sa darating po na Oktubre 16 para sa kanilang 67th o ika-67 founding anniversary. Deklarado rin bilang wala hong pasok sa Negros Oriental sa Oktubre 25 sa kaugnay din po sa Buglasan Festival at Oktubre 26 naman ang special non-working day sa may Angeles City sa Pampanga para sa kanilang Tigtigan, Terakan, Kang Dalan Festival na bahagi po ng komemorasyon ng syudad sa kanilang recovery mula sa pagsabog ng Mount Pinatubo noong 1991. Naniniwala naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mararapat lamang din na magbigay ho ng pagkakataon sa mga residente ng bahagi po ng Iloilo na makilahok sa komemarasyon ng Cry of Lingkod o ito ho yung unang deklarasyon ng revolusyon laban po sa mga Espanyol sa probinsya ng Iloilo. Kaya po wala ring pasok sa naturang lugar. Ito ho'y sa Oktubre 28. Samantala, pirmado lahat nitong sa Executive Secretary Lucas Bersamin ng mga naturang proklamasyon na inilabas ng Palasyo Malacanang. Samantala, kuha naman po tayo ng mga karagdagan pang balita mula sa lalawigan. Posibleng mas matinding epekto daw ng bagyong Julian sa may Batanes. Pinaghahandaan na rin po yan. At nasa 31 pamilya sa naturang probinsya inilikas na sa pananalasa. Gitna pa rin po yan ang pananalasa ng bagyo. Kaugnay niyan, may kabuuan pang report ang Bombo Radio Kawayan. Umabot na sa 31 pamilya ang nagsilika sa lalawigan ng Batanes dahil sa banta ng bagyong Julian. 14 na pamilya mula rito ay mula sa bayan ng Basco, 5 pamilya naman ang mula sa Mahatao at 7 sa Ivana at 5 naman sa Itbay at Batanes. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer Roldan Esticul, sinabi niya na gawa sa light materials ang bahay ng ilang mga evacuees dahilan kaya't minabuti nilang makisilong na lamang sa mga evacuation center para sa kanilang kaligtasan. Naabutan naman na umanaw mga ito ng family kits para mayroon silang magamit sa kanilang pananatili sa evacuation centers. Patuloy naman ang kanilang monitoring sa buong lalawigan ng Batanes para sa agarang pagtugon sa pangangailangan ng mga residente. Pinayuhan naman niyang mga residente na mag-ingat hanggat hindi patuloy ang nakakalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Julian. Patuloy po ang pagbibigay namin ng mga impormasyon at mga abiso para sa ating mga kababayan at lahat naman po ay tuloy-tuloy kahit sa social media o kaya sa mga bandilyo namin ay yan po ay naibigay na sa kanila at ang tinututukan namin ngayon ay halos lahat naman po dahil coastal area po kami dahil sa storm surge na warning. So nakatutok din po kami doon dahil halos lahat po ng ating mga munisipyo at barangay ay coastal areas po. Yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Bombo Angelica Morales para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Ang pasok naman sa mga tanggapan ng gobyerno at paaralan sa bahagi pa rin po ng Batanes at ilang bahagi ng Cagayan kanselado hanggang bukas. Mahigit sa 1,000 mga evacuees sa Cagayan at Batanes ang naitala na po dahil sa patuloy na pagbayo ng Bagyong Julian. May update po dito ang Bombo Radio Tugigaraw. Walang pasok sa mga tanggapan at sa mga paaralan sa lalawigan ng Batanes, bunsod ng pananalasa ng Bagyong Julian ngayong araw na ito hanggang bukas. Ginawa ni Batanes Governor Marilu Cayco ang direktiba batay sa naging rekomendasyon ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Kaugnay nito, sinabi ni Mia Edsel Carbonell, ang Information Officer ng Office of the Civil Defense Region 2, na may 29 families o 95 individuals ang evacuee sa Batanes habang 320 families na binubuo ng 1,015 sa lalawigan ng Cagayan. Bukod pa dito, sinabi niya na may 7,000 family food packs sa Batanes. Idinagdag pa ni Carbonell na mahirap ngayon ang signal ng internet sa Batanes kaya hirap sila na makakuha ng update sa sitwasyon sa nasabing lalawigan. Kaugnay nito, sinabi ni Ruelo Rapsing, ang head ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ng Cagayan, na patuloy ang kanilang monitoring lalo na sa coastal areas ng lalawigan sa mga posibleng pagbaha at mga landslides. Samantala, sinabi ni Joe Ariraw ng MDRRMO Calayan na wala silang supply ng kuryente sa mga oras na ito. Ang worry lang natin magkaroon ng mga local flooding dahil sa mga waterways na hindi na madaanan ng mga binagsak na tubig ulan, ano? But somehow ang mas pinaka-concern natin ngayon, kung sakaling magtagal pa itong si Severe Tropical Storm Julian, ay yung pag-saturate ng ating kalupaan at baka magkaroon ng pagbigay ng mga kalupaan natin. Since we're highly susceptible to rain in this landslide, bukod pa doon sa threat ng storm surge na binabanggit ng DOST Pag-asa. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ruby Away Ibay para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, yung klase po ng ilang lugar naman doon sa may Cebu, suspendido din matapos nga po ang tumamang magnitude 5.1 na lindol. Kaugnay yan, kumuha pa tayo ng update sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Sinuspindi ang in-person classes sa ilang lugar sa Cebu upang bigyang daan ang mga inspeksyon ng gusali matapos ang magnitude 5.1 na lindol na tumama sa bayan ng Puro sa Camotes Island. Ayon kay DepEd 7 Director Salustiano Jimenez, na sa Cebu City, inatasan ng Department of Education ng Cebu City Division sa isang memorandum ang mga pampubliko at pribadong paaralan, kapwa sa elementarya at high school na pansamantalang magsagawa ng modular learning. Nagpasya din ng ilang mga kolehiyo na suspindihin ang mga face-to-face classes para sa mga layuning pangkaligtasan. Kabilang dito ang Cebu Normal University at ang Asian of College Technology. Bukod dito, ipinag-utos din ng Lapu-Lapu City Government at Municipality of Cordova ang suspension ng in-person classes para mapadali ang inspection at assessment sa mga school building at iba pang infrastruktura. Tiniyak ng opisyal na sa oras na masisiguro nila ang kaligtasan ng mga gusali, babalik na sa face-to-face classes. Ang pinakamalakas ay ang magnitude 5.1 na lindol na naganap bandang alas 2:53 ng hapon na ang pagyanig ay naramdaman hindi lamang sa Cebu, kundi maging sa mga karating lalawigan tulad ng Leyte at Bohol. Wala namang naiulat na nasawi at napinsala sa nasabing paglindol. Ngayon, patuloy ang pag-access sa mga classroom sa ating mga school buildings para masiguro na yung mga bata ay safe talaga. Maybe later this morning, so may magkaroon ng resulta. So possibly once ma-check na lahat ng mga classrooms at mga buildings dito sa Cebu City, so mag-resume naman ang klase. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry May Balingat. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!
Bago po sa ating balita sa ibayong dagat, mga kabombo, handa raw na tumugon itong si Surigao del Norte Representative Robert Ace Barber sakali pong alukin ng Administrasyong Marcos na pumalit bilang kalihim ng Department of Interior and Local Government. Ayon kay Congressman Barbers, may tuturing na isang pribilehyo ang tawagin ho ng Pangulo ng bansa upang gawing katiwala ng isang ahensya ng gobyerno. Sakali pong imbitahan daw sa posisyon ay gagawin naman nitong si Congressman Barbers ang kanyang trabaho hindi para sa isang tao kundi para sa bayan. Gayunpaman, nilinaw ng kongresista na wala pa namang kumakausap sa kanya o nag-aalok na maging susunod na kalihim o secretary ng Department of Interior and Local Government. Bagamat may ilan na pong nagtatanong sa kanya. Kung mabibigyan daw ng pagkakataon ay magiging isang karangalan ang pagseserbisyo sa ilalim po ng Interior and Local Government. Mababatid po na naging kalihim din noon ng Department of Interior and Local Government ang tatay o ama nitong si Congressman Ace Barbers na si dating Senator Robert Bobby Barbers sa ilalim po ng Administrasyong Marcos o Marcos Sr. Ang nakababatang Barbers ay nakatakdang matapos ang kanyang termino sa Kongreso sa susunod na taon. Sa ngayon, mga kabobo, itong si Congressman Ace Barbers ang siya pong nagsisilbing chairman ng House Committee on Dangerous Drugs ng Kamara de Representantes at siya rin pong overall o lead chair ng Quad Committee ng Kamara de Representantes. Bombo International News. Napatay ang nasa 3 Palestinian leaders sa inilunsad na strike ng Israel sa Maykola District sa Beirut, Lebanon sa nakalipas na magdamag. Kinumpirma po ito ng Popular Front for the Liberation of Palestine na isa ding militanteng grupo na nakikibahagi sa laban kontra sa Israel. Tinamaan ng airstrike ng Israel ang itaas na palapag ng isang apartment building sa Maykola District na capital ng Lebanon. Wala naman pong komento pa sa ngayon ang panig ng Israel military kaugnay sa napatay na Palestinian leaders. Bati naman sa Health Ministry ng Lebanon, sumampa na sa mahigit 1,000 mamamayan nila ang napatay, kabilang na mismo ang leader ng Hezbollah na si Sayyid Hassan Nasrallah. Habang 6,000 naman ang nasugatan at milyon na ng mga residente ang nagsilikasan mula sa kanilang mga tahanan sa nakalipas po yan na 2 linggong bakbakan sa pagitan ng Israel at ng Hezbollah. Samantala sa iba pang balita sa ibayong dagat, naka-heightened alert po ngayon ang Taiwan matapos na ma-detect ang multiple waves ng missile firings sa China. Ayon sa Defense Ministry ng Taiwan, na-detect nito ang missile firing ng Rocket Force in Army ng China sa mga probinsya at rehiyon ng Inner Mongolia, Gansu, Honghai at Xinjiang mula sa alas 6 po yan noong pong araw ng Sabado. Ang inilunsad na firings ng China nitong linggo naman ay ilang araw lamang ang nakakalipas mula na magsagawa ito ng test launch sa Intercontinental Ballistic Missile nito namang araw ng Miyerkules sa may Pacific Ocean. Umani naman ito ng batikos mula sa ibang mga bansa sa rehiyon, kung saan nga mariinding kinundinan ng Taiwan ang aksyon ng China at hinimok ang Beijing na pairalin ang pagpipigil at itigil na ang reckless military drills na nagpapasidhi lamang ng tensyon sa rehiyon. Samantalang karagdagan sa ating mga balita sa ibayong dagat, patuloy naman na umaakyat ang bilang ng mga nasawi at mga nawawalang residente doon sa may bansang Nepal. Dala ng matitinding mga pagbaha, dulot po na malalakas na mga pagulan sa naturang bansa. Ito mga nakaraang araw, lalo na doon sa may syudad ng Kathmandu. Nakapagtala na ng nasa 66 na individual ang sinasabing nasawi sa nasabing insidente at pumatak naman sa 69 ang mga nawawala at patuloy pa rin pong pinaghahanap ng mga otoridad sa patuloy o sa gitna po ng patuloy na pagbuhos ng mga matinding pagulan at mga pagbaha sa naturang bansa. Libo-libo mga tahanan din ang nalubog sa baha na sinasabing mula pa sa mga umapaw na mga ilog at mga sapa sa paligid po ng lugar at naging sanhi po ng pagiging o hindi pagiging passable nitong mga highway o mga kakalsadahan at ilang pangunahing daanan sa naturang lungsod. Nakapagtala rin ng mga landslide ang mga otoridad na siyang kumitil sa buhay ng 5 individual, kabilang na rito ang isang buntis at isang 4 na taong gulang na batang babae sa Bhaktapur na nasa silangang bahagi ng Kathmandu. 2 bangkay naman ang natagpuan sa isang bus na siyahong nalubog sa isang landslide sa bahagi po ng Dading na nasa kanlurang bahagi naman ng naturang lungsod. Tinatayang 12 katao na ang laman po ng nasabing pampublikong sasakyan
nakabilang po dito yung driver. 6 na football player naman ang naitalang nasawi sa isa ring landslide na naganap sa isang training center o training facility sa isang ito ino-operate ng All Nepal Football Association sa Mangkapur na makikita naman sa timog kanlurang bahagi ng naturang syudad. Sa ngayon po, nasa 2,000 individual na ang nasagip mula sa mga matataas na baha at umalalalim na baha at 200 na mga kabahayan ang tuluyan ng nawasak sa naturang insidente. Samantala, hinimok naman ng Nepalese government na iwasan muna ang mga unnecessary travel lalo na sa gabi dahil sa gumuguhong lupa at ilang mga bilang ng mga aksidente sa daan. Nauna ho rito ay nagpahayag na rin itong si government spokesperson Prithvi Subba Gurong na isa ring dahilan ng mabilis na pagtaas ng tubig ay yung pagkasira ng ilang mga water pipe na siya ring nakakaapekto sa operasyon ng mga telephone at ibang mga power lines. Samantala, mga Kabombo Caster Nation, muli po namin kayong hinihikayat na subaybayan ang ating pong 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po ang ating mga social media accounts. Pwede pong subaybayan sa pamamagitan po ng Facebook, TikTok account, YouTube channel at maging sa Bombo mobile app na pwede pong ma-download via Google App Store at Apple App Store. Para pa rin sa dagdag ng mga balita at mga mahalagang impormasyon, tutok lamang po sa ating mga provincial station. Gamit po ang, o dyan sa may bahagi po ng Visayas area. Nariyan po ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Cebu, Bombo Radio Rojas, maging ang Bombo Radio Kalibo at ang Bombo Radio Tacloban. Mga Kabombo Caster Nation, sa gitna nga po ng paghagupit ng bagyong dito po sa ating bagyong Julian, dito po sa ating pong bansa, inanyayahan po namin kayo na samahan kaming manalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga Kabombo Caster Nation, sa atin pong Christmas Countdown, 86 days to go, bagong araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kapwa ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Diri sa pagpangalagad sa Bombo ay saunto sa giyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hovera. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon driman sa aton sining palatuntunan. Unahon naton ining balita ano kamatuod ining nagalagaw karon nga impormasyon draman mismo sa Iloilo City Hall nga na-confine kuno ang alkalde sang syudad sang Iloilo sa isa ka ospital. And then istoryahan man naton ining permit, no, nagakadapat magkuha gid sang permit sa mga kabombo naton or sa mga magakandidato sa palabuton sini nga 2025 midterm elections. Dapat mayara sila sang caravan na permit. Nagikan iya sa Traffic Management Unit si Bombo Angel Tan. May mga natipon nga balita direktamente sa Iloilo City Hall. Jel, sa report please come in. Mombot siyam ginkompirma sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga may ara sang letter nga kung communication letter ang grupo ni Mayor Jerry Treñas para sa pagpatigayon sang caravan o kung election caravan nila sa October 8. Sa interview sang Bombo Radio kay retired Colonel Uldarico Garbanzos, yaging pahayag nga ginapreparahan na nila kaga
so far ginpangayuan na nila sang ruta kung liin diri ang initial nga pag-aagyan sang caravan sang team ni Mayor Jerry Trillanes. So no retired Colonel Garbanzos, hindi pa siya makahambal kung diin diri ang initial abi nila nga plano gitla bangod siyam. Bangod subject pa ini siya sa madam nga changes kay basi hindi available ang area kagati rason nga ang ining coordination nila ang mugid ni ang importante bangod siyam sa maga-apply man abi sa nga kapareho nga caravan para abi nga example ang muning sitwasyon nga gusto matabo nanday Mayor Jerry Trillanes patagiyang ang requirements pareho lang ini siya sa mga normal individual nga nag-apply para sa caravan nga same man ang requirements para sa mga politiko nga mag-apply. Ang patakaran na diri bangod siyam una mag-send sang sulat sa bahin sang City Administrator Office pagkatapos gina-forward ina siya sa opisina sang Traffic and Transportation Management Office kag tun-an nila ang closure o kung kinahanglan gid man abi sang closure o kung pila ka mga personnel ang i-deploy nila para makabulig sa traffic flow. Kag kung kinahanglan gid man sang closure feasible ni ayhan kag himuan ini siya sang rerouting plan kag parking plan kag kinahanglan gid pasaran sang ordinansa sa bahin sang Iloilo City Council. Rason mo siya nga kinahanglan gid sang collaboration sa tunga sang organizer kag Iloilo City Government para maplastar nila sang maayo kag hindi ini siya mangin rason abi sa paggutok sang trapiko sa syudad sang Iloilo. Dugang pa sa natungdan nakatala na kung i-consult niya ang bahin sa Iloilo City Police Office pananglitan nga magdungan ang adlaw nga magapatigayon sang caravan sunday Mayor Jerry Trillanes kag sunday Congresswoman Jamjam Baronda kay ang problema abi diri bangod siyam ang ginatawag nga crowd control operation kag sa iya bahin ma-recommend ini siya nga basi pwede man lang mga paiway nga una bangod ni ara una abi nga naka-apply bangod siyam. Pamatian tabala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni retired Colonel Aldarico Garbanzos sa ngaton interview. Actually kung sa mga karaban no, sa mga marcha or mga foot parade ati siyempre nag-aagi gina sa akon opisina. Tanan ini no gagi na dito sa babaw tapos magi sa akon opisina kay ma-comment ako sina kung either feasible or may mga requirement ako nga gina pangayo man like may mga ginatanaw na to no like mag-ubra sila sang ilang martial kung may road closure giman so dapat i-applyan nila ini sa council para sa road closure and then kung sa amo niya kung feasible then we will make a rerouting plan or traffic plan parking plan no daran na sa aton nga traffic plan nga paghimuon pag ma-present kag din siyempre there should be a collaboration gid sang organizer kag sang akon man nga opisina kay dapat ang tanan nga mga specifics kag kun ano pang mga specific activity nila mabala namon so that ini tanan ma-adjust sa traffic plan namon. Okay. Pero sir, with this one, ang team ni Mayor Jerry Trillanes nakamuno abi sir or like may idea ka nga duma-apply sila sir for caravan abi Sir Garbanzos? Yes no, I think may sulat na dito may initial coordination kag ano no ginapreparahan na naton ini no. And among pagkabalo ko ginpangayuan na sila sang ruta sa opisina ni Councilor Sid Fred no sa committee chair sang traffic kag sa transport no para ini sa I think ini-applyan nila ini sang closure. Do din sir nga area kuno mahalin sir sa may kwan banda sa may Ateneo gid man pakadto Robinson's Main sir. Sa Subong hindi ko pa guro na ma-announce because maybe there are some changes but initially may mga option pa sila abi no kag I think ang statement kay na or ang ining press statement kay na iano talang sa organizer sang sining caravan. Pero sir, if ever ang piyak pinga kampo de kung jam magplano man binga for caravan, same procedure lang sir kag wala naman sang iban nga mga instructions abi like proper coordination ng Sir Garbanzos. Yes, dapat no because they know nga timagi na sa aton ginatanaw ina sang aton traffic ginatanaw man na no magi man na sila simpre sa
sa aton nga PNP kay ti kinanglanon may mga security component man nga tanaw sang sini nga mga karaban. So in the same process ang kung anong gina-process ang mga sibilyan nga mag-apply sila like ang foot parade, like ang mga karaban, like ang motorcade. The same ina nga gina-follow nga may mga opisina like Akon, ang sa PNP, ICPO, sa smoking, no? Nagaagi na dira kay may mga requirement ka dapat i-follow ng mga requirement. Automatic na, no? Because we'll be deploying personnel ina kay may mga affected streets kita. No, like kung i-applyan nila foreclosure kag kung feasible no sa makita naton nag-recommend man lang kita sina kung either be daw hindi dira pwede pero kung daw pwede amo na ginapangitaan naton sang sang option kag ginaplanuhan naton ina sa Mayo. In so far sa deployment sang personnel, well, of course ma-deploy kita. Hindi lang deployment sang personnel kundi gina-deploy man naton no ang iba naton nga logistics like mga railings para inito complement sa crowd control kag sa aton nga parking plan. Pero sir, what if sir, different area siya, lain-lain nga ruta pakadto sa Mayrob, pero same time? We'll consult no una I will consult sa PNP. Okay, dapat may si PNP ni may CPO, I mean may assessment man no. Kay inatanaw naton ang overcrowding kag ang crowd control operation na base mabudlayan kita later on no. Mga contingency planning nga ginatanaw naton. Ang sako niya sa traffic kung limbawa kung i-same sila nga time nga magkadto dito, I think maka-recommend ba kita nga pwede amo lang kamo niya oras kay nakauna apply na ni si amuni para lang ma-accommodate ang tanan kag hindi kita maging may public safety nga issue bla just in case nga kung mag-converge ang duwa dira ka grupo no kag mag-file sang ilang COC. Bombo siyam nabatian sa mga kabombo naton si retired Colonel Uldarico Garbanzos sang Traffic and Transportation Management Office. Alright, isa pa lang grupo pa lang ni Mayor ang nakasumiter dira. Ang iban nga grupo may ara na balasang idea or information si retired Colonel Garbanzos kung saan sila sumiter gel? Actually, Bombot siya, wala pa man kiti ang ginauna dapat na may letter silang ay padala sa may city admin. Pagkatapos na, doon na-recommend sa office ng TTMO, amo na nga titutunan na yun kag checkero nila kung visible ni siya bala ayhan. So, isa kikong jam-jam yung Bombot siya, so far wala pa man ina siya. Pero sa pamangkot ka ang requirements, same lang kung local ang ginapunto ng git niya diri, nga proper coordination lang sa ilang opisina para nga matigayon kag maistoryahan sang maayong hindi kung dalabang batsyam sa traffic flow git bala sa mga pumuluyo ining caravan man nga hiwaton sang duha ka kampo sa pag-file nila sang certificate of candidacy bombatsyam. Speaking of caravan, anong plano sang grupo ni Mayor? May ara sang mga tao nga magalakat or tanan nga mga supporters nila magasakay sa salakyan na gel? Actually, Bombot siya ang kung balik-balikan ta, sa iya, ang setup nila, mera sa salakyan, mera do, iba niya nga supporters ni lakat. Pero ang ining plano man, kinagahulat kita diri sang mensahe ni Jerry Tranias. So, pila niya siya kaadlaw, wala daw probabat siya with his announcement. Sa last time dito is sang Friday pa. Kaya mo ning dumadyo may mga istorya man Bombot siya nga gina-confirm taman and king lantaw tagin check yarta sa basil tas spokesperson sang alkalde kung matuod gid man dala ini mga information nga ara subong sa ospital senior Jerry Tranias bangod ti subong aga cancel diri ang press con usually kada Monday ni press con ni Bombot Siamo pero isubong nga Monday wala sang press con kay ti ang information naton didto pa sa Manila senior Jerry Tranias kag ang nagagwa diri nga balita kon mga impormasyon man yara subong kuno nagatiner ang alkalde
sa Hospital Bombotsam. Pero with this one, nagahulat naman lang kita sa confirmation kag pagpathag sa campus ang alkalde kung ano ini ka matuod ining nakuha naton information kag so far kamusta ayhan ang sitwasyon sa alkalde Bombotsam kung amo gid man sini ang matuod abi nga istorya karti sa mga caravan line up kag mga plano nila ang hulaton gani diri ko na kuno anay si Mayor Jerry Treñas nga makapauli sa Iloilo City kuntido si Councilor Treñas Bombotsam batiko araman subong sagwa sang pungsod kiti dumigin asikaso inisyalan taon naton ano sini mangin plano sa himuswag pero ti sa last dito Bombotsam information naton amo to si Mr. Jack Kudlo kag si Ms. Marie Mabilog wala na sa line up sang alkalde kag ginbuslan ini sila una ni Mr. Nene de la Liana kag ang ikaduha diri si Attorney Sheila Ulid nga amo sini ang ginbulos sa duha ka mga anay upod sa ti magapadalagan nga pagkakonsehal diri sa bahin sang kampo ni Mayor Jerry Treñas Bombotsam. Ti ang information nga na ospital kuno si Mayor base kon himo-himo lamang ini nga mga istorya para nga ipakalain kag palaptahon ang hindi mayong balita batok sa alkalde. Amo na kay Bombotsam nagahulat kita sang sabat ni Mayor Treñas kay kung balbi hindi matuod ining statement tibot silingon all is well with Mayor Jerry Treñas kay wala sa dapat ikakulpa. Amo na daan damo subong niya sang mga nagabantay malang mo bantay sa lakay may ara man niya nga nagasakay-sakay may nagasurusaw-saw ti kalain nga magpaminsar ka sang malain sa imo sinisig kaparyo hilabi na kon natuhoy sa iya siniya nga kayong lawas. Ti dapat mayara sang klaro nga sabat ini para nga para nga madula na ng mga uring-uring na ospital naman si Mayor, ginupirahan si Mayor, no? Kabay pa nga ining mga impormasyon nga nagalapta kung saan man nagpalapta ni magbalik sa ila Blajel? Kag kung ospital bala Bombotsam kan imaklaro man if ever confirmed gid man nga yara sa hospital si Mayor Jerry Treñas basta irregular check-up gid lamang niya bala. Kaya regular ni daan si Mayor Jerry Treñas once ara sa Manila nagakadto ini siya sa hospital to do overall check-up niya. And with this one, tani makuan man nga amo ni regular check-up lang ni wala man sang malain abi nga mas maayo gid nga prevent nga daan as early as of now nga bas makit-an or ano di amo na bala nga mga statement pang Bombotsam nagkukulat lang man kita dinhi sa mangin pahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. All right. Ini si Bombo Angel Peculiar Tan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kida Bombo Angel Tan. Speaking sang caravan, amo nang aton sini nga gina-apilar sa mga nagkalain-lain man sini nga grupo, no? Nga kung pwede pa lang mas labing mayo nga hindi ina mo sina ka-extravagant bala. No? To the sense nga makatuga na sang huol para iya sa iban sining mga nagatrabaho kag naga-eskwela, no? Naintindihan man na sa kampo ni Mayor Jerry Treñas, naintindihan man na sa kampo ni Congresswoman Jam Baronda kung luyag ninyo yung mag-show force ti mas mayo panayang atingbo ninyo sa una nga Lunes kadlaw sa bulan sang Mayo tuig 2025. No? Dira nyo ibubo ang tanan sini nga show of force ninyo pero sa pag-file pa lang sa inyo sini nga Certificate of Candidacy naga-apilar na kita, no? Sa nagalinain man sini nga grupo nga ti kung pwede pa lang make it simple lang sa aton sini nga mga kauturan sa bahin naman niya sang ining informasyon nga dira man naghalin sa Iloilo City Hall, no? Ambot ko na nung gadgad dyan sini pero amo ning gani ginahulat-hulat naton ini banwa kung bala may kamaturan ini or pwede man iyang regular check-up lang sang alkalde dito iya sa may Metro Manila, no? Kayang iban sininganan sakyan himo-himuan sang istorya, no? Makadaho sang impormasyon pagabuya niya may sobra na, may kulang na
Di dira nagagwa ang hindi sinimayo karon niya nga mga istorya banwa. Sa aton sini nga mga kauturan. Di kamay pa sa bahin karon sang city government dira kon mahatagan man nila sang kaklaruhan mas mayugid para madula na niyang negatibo sini nga balita nga ginapalaptaman niya sang iba, no? Samtang sa iban pa nga mga balita sa aton sini nga pagapangalagad, standby sa kay Bombo Lindsay Bade. Si former Senator Franklin Drilon willing man kuno nga magpatunga. Parang wala na sang konflikto nga may matabo pa sa tunga abinanday Mayor Jerry Treñas kag Congresswoman Jam Baronda. Kag sanggin pamangkot ang anay senador kung bala may plano pa nga magbalik sa politika, tido nakasaho na siya kuno sa iya sini iyang ginakasakuan subong. Anong ginakasakuan subong ayhan ni former Senator Franklin Drilon? Hibalon tana with a Bombo Lindsay Bade. Lin, sa report please come in. Nag-apilar Bombo Cham si former Senator Franklin Drilon sa mga leader dari sa mga syudad sang Iloilo nga kung pwede likawan na lang ang political conflict para sa 2025 national and local elections. Ginpakigangutan naton si former Senator Drilon kag iyang nga ginpahayag nga tikon mahimo pa lang Bombo Cham kung pwede pa lang mag-isa or mag-unite na lang ang mga leader dari sa syudad o kung mag-ariglohanay na lang kag wala na yasang away kay tibalaan taman possible gid gati magbunggoanay no ang kampoya sang mga Treñas kag ti kampo man sa pihak ni Baronda or si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa Avidra kag ang iyaman nga bata nga si Raisa Treñas kag sa pihak naman niya si Congresswoman Julian Jambaronda kag matunog man gani ang pangalan dari ni former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog nga ti magaupod man sa grupo sa ni Congresswoman Jambaronda. Suno kay Drilon, kung kinahanglanon, kung mayara no sang luyag or mayara iya sang isa sa ila abi Bombo Cham nga ti mangayo sang bulig kay former Senator Drilon nga magpatunga mabulig si Senator Drilon sa mga Treñas kag sa Baronda kung kinahanglanon apang ti hambalyagani nakadepende man sa gihapon sa tawo kung ano yang ilaluyag sa palaabuton nga eleksyon kay tibalaan taman may supporter man yang tagsa-tagsa Bombo Cham mo, may supporter ya ang Treñas, may supporter man ang Baronda. Pahayag niya natural consequence lang gid ya ang pagbungkag sa eleksyon ilabi na sa pagpili sang leader apang ti base pwede pa man kuno malikawan bala ang kontrahanay. So sa subong wala pa nakahatag sang tulid nga desisyon si former Senator Drilon kung sinoya ang iyang suportahan sa mga leader dari sa syudad sang Iloilo. Yari bala aton pamatian ang nangin pahayag ni former Senator Franklin Drilon. Kung pa kayo ng bulig naman ko, parang ariglar tanan kay ti ang kahayuhan sa atong banwa nga why na sang away. But the will of the people will always come first. So I do not know exactly where it is, but my appeal to all of them is to unite so that we will not go through the very divisive election. The division during the election is a natural consequence of choosing our leaders. But if we can avoid it and still have we can still choose our leaders and move forward with the new leadership, then that will be better for our people. So I appeal to our leaders to come up with a proposal or with a system that will avoid political conflicts at this time of our history. Kung may ariglo, sinong mayor, sinong congressman, sinong ay ako kabalo, pero ang ginapangayo ko, mag-ariglahanay na sila. Tigdo kina-consider Baronda, Treñas, Mabilog. Anong matabo kay Jeffrey Ganson?
Tingnan balgani ko si Boy ko niya, kabalo ko nung ilang. Why ko kabalo? I do not know. Pero if ever sa number magpadagan si former Mayor Mabilog, will you support him? I do not know. I do not know. Once that thing happens, I will tell you how I will decide. But at this point, it's all speculation. Nabatian, Bombo Cham, si former Senator Franklin Drilon. Engineer, kung spekulasyon nga may t-shirt nga nagagwa nga Congresswoman Baronda, Mayor Jed Mabilog, no? Tapos do nga naakig man tuya si former Senator Drilon sa gipamangkot. Galing kiti kung way kakabalo. Way kakin man niya kabalo, no? Kag budlay man niya ang tao makabalo. Kung hindi niya gusto mabalaan, kag kung nabalaan niya, kag mambalan siya gaway sa kabalo. Kag kung way pagid sa ginapabalo Kaamo pagid ang isa. Oh, way pagid sa ginapabalo. Galing kay budlay mag t-shirt to balag gapon, engineer, atong grabe man tong tao sa may University of San Agustin to Bombolins. Amo gani. Nakasuksok pa to t-shirt. Oo, tapos may t-shirt nga ginapagwa to nga nakaprinta sa puti nga t-shirt. Pula ang printa, tapos may Congresswoman Jamjam Baronda kag Mayor Jed Patrick Mabilog. Kulang na lang ang tinaga nga vote. Amo gani, Bombo Cham, ti anong bot silingon sina madlaga na gid kag do way nagid tsansa nga mausayan ini kay hindi bala before pa man niya sang apilar ni former Senator Franklin Drilon, si Speaker Romualdez tingwa na nga mahitso kung manigosyar ining mga opisyal diri sa syudad sa Iloilo. Araw-araw pakita tabla engineero. Oo. Tiyamakon muna ululupod kita sa padayon ang gugma sulong Iloilo. Oo. Tapos amo na Jamjam Baronda Congresswoman, tapos dalo Mayor Jed Mabilog. Pertino. Tapos ang ila pagit nga kamot. May ara pa sang ginasinyas nga inang iyaka Koreano blang sign sang heart. Heart. Tapos ang isa duga high five. High five ti ang muna ko nung kung makita mo sa mga supporters ni Congresswoman Jam, ang butsilingon sina kuno stop in the name of love. Tapos nagkanta naman to kagapon si former Mayor Jed Patrick Mabilog sang kailangan kita grabing hugyaw to sang mga tao to sa University of San Agustin. Amo gani. Bombo Cham, hindi mo na niguro mambal nga sulsol lang ni. Kay last time to nagsiling to si former Mayor Jed nga stop the sulsol. Ti subong to hindi na ni mambal nga sulsol ni kay tiara na naka-imprinta na sa ila nga t-shirt. Naprinta na nga daan mambal ka pay mo yang nga sulsol. Amo gid. Bombo Cham kag tapos na mo pagid kuno hinugyaw kagapon bumbulin sang nagsaot si Congresswoman Jam. Gani kita taman to nag-ala Bini to sa Bini Jam. Ano to ganing ginsaot ya ang salamin. Salamin. Perte ni. Grabe kay maning kiti ko mabatian mo ning kanta sang girl group ganing nga salamin. Do masaot kay gid man mo. Kanami isang beat yang daan kag basta do kanami gid. Kapin pagid ang isa nila kakanta pero mati ko, no? May naga-practice kuno subong Bombolinse. Aba. May ga-practice ga. Hambal sang kilala ko siya do. Sala pa gani stepping ni Congresswoman Jam niya prong kilala ko to yang isa ga-practice tudo pantropiko kuno to ya soto niya kaginto. Aba. Grabe. Ibantayan tani kung sinong ginatumod niya ulatahan nyo lang kay ginapreparahan naman to. Makain gali subong sa trend. Sino ayan ang masaot? Masising kagawa dili. Bayi, guro bayi. Bayi.
Oh, ti sino pa bing iban nga masaot abi kiti do why man niya sa personalidad iabi ni Inday Raiza Triñas yung nga mag saot-saot mo ting ilaya kuno ya focus sila ya sa pangimanwa. Oh, kag sa mga programa sa city government para sa mga pumuluyo. Oh. Sakto gid Bombot Sam. Oo. Kagduway ta man nakita si Ma'am Raiza nga nagasaot ya Bombot Sam. Nagapalakpak guro kamot samtang may music eh. Idugang ko na lang kay ti nakapamangkot man kita kay former Senator Drilon bala na tuloy sa sining pagbalik ni former Mayor Jud Patrick Mabilog dari sa Iloilo. Ti saling dari niya ginatahod man niya ang pagbalik dari ni anay Mayor Mabilog matapos nga tipito man katuig nga wala ini nakapauli Bombot Sam nagikan sa luwasang pungsod mangod man ti sa pagtagman sa iya ni President Rodrigo Duterte anay President Rodrigo Duterte ti sunod diri sa iya ginhatagan sang pribilehiyo man ni si Mabilog nga titinluan man ang iya nga pangalan kag tisubong na ang tion pero sa pamangkot kon suportahan sini ang kandidatura sang anay alkalde sa tion nga ti magpadlagan balik sa syudad ang pahayag niya ti wala pa siya kahibalo Bombot Sam. Yari bala gamay lang ang nangin reaksyon ni anay Senator Drilon. Well, that is always his privilege and his right to clear his name. I think it is a natural human desire to clear one's name. Na ang pahayag ni anay Senator Drilon, Bombot Sam, pero madamo naman sang mga pumuluyo dali syempre sa Iloilo nagapamangkot kung mabalik gid man bala si former Senator Drilon sa Senado kagting sabat sini mapabilin na lang siya Bombot Sam bilang private citizen kag sa private sector pero plano niya nga mag-endorse sang mga candidates para sa national kag mangin sa local elections pero way pamabalaan kung saan o ini kag sin-o ang ining mga candidates na ini Bombot Sam. Yaring duga nga pahayag ni former Senator Franklin Drilon. I plan to endorse candidates, both in the national and local. That's my plan. But I would stay in the private sector. I will be continuously playing that role to continue to try to bring to improve our lives, our people here, as from the private sector. Ina ang duga nga pahayag Bombot Sam ni anay Senator Franklin Drilon. Tido gets ko na Bombolins. Kung nga wala siya kabalo kung may tuyo gid man si Mayor Jed or former Mayor Jed ka magdalagan. Nga man. Kay ko ni konfirmaron niya do kasubo nga ging endorso yan ay. Amo gani Bombot Sam. Pero ang isa pag ginakablakan ko bala mo kung ano? Kung may endorso gid man si former Senator Franklin Drilon nga mga kandidato sa national kag sa local basi bala ang mga butante mahambal way kami kabalo. Amo gani Bombot Sam mas mayo mas early or ti base tapuso na lang ni Drilon ang ang filings ng Certificate of Candidacy kagamong pag-endorse sa mga candidates para sa national kag local elections Bombot Sam. All right. By the way, Bombolins, nakita tanaya ang pagdiga kag nakilala tana napamatian taman gani ang pagdiga ni Governor Toto Defensor Jr. sa kung sinong iya mangin running mate. Ti maskin pili iyang bataon, dynamic, medyo may kulba, pero desidido. Correct it, Bombot Sam. Amo nang pahayag ni Anilaw Mayor Nasalian or Lian Dibuke. Kag tinagapati ini bisan patuod nga magabungguan ay sala ni Congressman Buboy Tupas sa pagka Vice Governor Bombot Sam. Dugapati siya nga ti bastanting iyang kapasidad sa paghimanwa bisan pa nga ti lamharon or ti bataon pa siya sa patag sang politika Bombot Sam. Pero hambal ni Mayor Lian, dugay na siya kuno nga gin asang nagligad lang siya nga bulan or sinilan siya nga bulan gin
ginhambalan. Pero prior sina sandig sa mga impormasyon nga nabato naton Bumbolinsi. Do may mga inistoryanay na kuno. Pero galing kay ang inistoryanay duway nagaangot-angot bla. So therefore why matigayon? Kay informasyon naton nga nag-inistoryanay kuno mga congressman sa probinsya sa Iloilo. Kung biron kuno ang running mate ni Gov Toto, kag hindi kun biron hindi garin kag tupas masupport. Yes. No? Kung si garin hindi si biron kag defensor mag-support. Tigin-offer kuno kay Kung Mike 6 months ago din di man niya kuno si Kung Mike. Ang magani. Una na nga si Kung Mike nga daw nagpangindi mo. Si Kung Mike Subong, as per information, full support sa kay Kung Buboy. Sa iya sining bid for Vice Governor. Anong butsilingon ang upod ni ang masuporta kay Kung Buboy si Kung Mike kag ang mga garin. Tapos sa piyak tuya duwala ang maupdanay ito ti siyempre 3rd District Gubtuto. Si Nonoy Loren sabi ti alang-alang din para masuporta. Tapos ang ilato nga upod si 4th District Congressman Ferds Biron kag part sang 5th District abi kay ara dira sa General Aying gina. Yes, Bombot Sam. Do ano ato nga Bombot Sam kung sino yang ilang pagasuportahan. Actually, ginawala taman din ang statement man ni Congressman Mike Goriseta, Bombot Sam, kati may mga huring-huring abi nga ti masaylo man siya daw partido pero amo na ang i-confirm ta mismo ya halin sa iya. Kaya ang iya nga asawa daw sa lakas ginapahayag nga sa lakas si MD nagsumpa so mangin ko upod ya si Congressman Buboy Tupas. Pero kung lion tani ang Vice Governor malang ni makuntisanay. Do amo gid Bombot Sam kay si Gov way kontra. Way gid may mabunggo kay Gov Toto. Do amo sila sang kilala kung congressman man? Aba. Amigos ang tanan? Kilala ko na. Tikiway kontra mo ko ti amigos ang tanan? Di ba? Uperte. Amo gid Bombot Sam. So lato mo tani kung san oman mag-file ang the defensor de Buque sang ilang certificate of candidacy kay way pa nakaplano ang gobernador kung saan ogid Bombot Sam ang pag-file ng certificate of candidacy. Ulat-ulaton ta lang ang filing nila sa certificate of candidacy kagang iban pagito nga mga magapadlagan for kongresista diri sa aton sa probinsya sang Iloilo. Baw sa kunti kung teleponay kamo dira may mga team na Bumbolinsi mo. Pero sa diri sa syudad tati si Mayor Team Uswag day Raisa dira. Way pa man tumapaton kung ano nga team to ang kay Congresswoman Jam kag pananglitan abi kung madalagan gid man si former Mayor Jed of which amo na nang ginapakita subong no nagamamat na siya palapit sa mga pumuluyo. Pero ay pa man sila kadeklara kung ano sila nga team. Pero sa probinsya defensor de Buque team Dede pwede man? No? Kay do def kag dep team def deb do pero kung team Dede lang do okay man do hapos do ang name recall do kadasig bla Dede defensor de Buque pwede man kuno nga ti single D lang D kag D sa kada apelyido nila. Kay kung sa first name ta Arthur ang full name gani ni Mayor Lian? Natalian. Arthur tapos Natalie Arna do hindi ko ginabi makita kung hayo naman Lian Toto Tole do hindi man do pero sa Dede do dira do hapos siya madumduman. Amo gani.
Ti kay kong buboy ay way man sa upod. O ay ti siyempre ang kampanya ni Kong Buboy ni si Goban mo. Ti kung sila mag-updanay, do action star ang dating. Galing kay action star nga do video lumok lang hawak. Kay ti kung defensor tapos sa Buboy, or pwede man nga bahaw galing kay ti kung sa apelido ta magbase Bombolinse basi kung makusaran ta sang ano bla? Sang do trademark na bla? Oo. Kay ti deto mo. Deto. Oh. Pwede man sorpas. Oh. Ano? Sorpas. Sorpas. Wow. Defensor tupas. Pakaldo ba? Pwede man kuno defuke. Oh, nga di bukyaw? Defuke. Paano? Defuke, sir. Defuke, DEFUQUE. Pero do... Kay defensor mo, debuke. Oo, pwede man yung kung ako diri ko sa kung kung Buboy gid man be, kag defensor, mas hardcore ya pamatin-an. Sa ako lang Team Tobo. Toto Boboy. Pwede man. Oo. Pero way takabalaw basi may mapadlagan gobernador. Ati sila na gurog yapon. Amo gadi. Upod Manila guros partido. Ina kon may mabunggo kay Gov Toto. Ina kung may mabunggo. Kung wala ti siyempre si Gobia kung sa pa siyang grandmaster, siya lang na maduso-duso kung sa chess pa bala. Ambal ka tanto ni PBBM nga inutusan ko na si do PA ito silang damiyo bla? Oo. Naihanda na ang limpak-limpak na pundo. Limpak-limpak na salapi. Limpak-limpak na salapi. Kaya makol mo na banwa. Bisan ang pak lang tani kung makalabot man di. Len, sige na Len, sa'yo basi kung din tani kalabot kaduha karon. Sige, babot sa Minisi Bombolinsi, Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombolinsi Bade. Sa probinsya sa Iloilo, tikon lang taon ni mo subong. So far, wala kontra ang gobernador, si Governor Toto. No? Ano po siya? Kaya hindi ito maging mambang ano po siya kay sa filing sa Certificate of Candidacy. Basi kung may mag-file man dira iyang worthy opponent ni Gov Toto, may ara sa mambal naton iyang may ara sa eleksyon sa bahin sa gobernador. Pat sa vice governor, sadyani kay 4th District or Mayor Lian Dibuque bilang ni siya? Isa man sa mga multi-awarded kag bataon, dynamic, kag alkalde sa Banwa sa Anilaw, kag si Gov Toto gid ang nagpili siya. On the other hand, si former Vice Governor and now 5th District Congressman na Raul Buboy Tupas, hindi man niya siling makuako mo ning iya siling credentials o kung public service lang aton siling pag-istoryahan. May agi naman iniya sa bahay sa probinsya sa Iloilo. Ang pumuluyo iya may pilian gini sa aton sining mga kasimanwa. Bantayan naton ina banwa. Anyway, dulapaw naging ko sa latte sa aton sining pagpangalagad standby na kamo sa Black Time program with the former board member Manny Galyar. Isimomot siya mablanco vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng
pagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan.
Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa text kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Ang oras sa bilog nga kapuluan sang Pilipinas sa 1:46 sa hapon. Kamusta mga suki naton sa kanginan? Mga kauturan naton sa bilog nga probinsya sang Iloilo kag malabutan sa sining pagwaragwag sang Bombo Radio Iloilo. Mga suki naton nga mga viewers, salamat gid sa inyo sining pag-share kag subong pag-like diri sa aton sini palatutunan diri sa Bombo Radio Iloilo. Kag kamusta mga suki naton sa 180 ka barangays diri sa siyudad sang Iloilo. Bao, masandukot ang politika mga kabyanan sa siyudad kag probinsya sang Iloilo. Kag kabay pa nga ulset na kabutan ng tanan sa pagpamati diri sa aton sini palatuntunan, may madamo kita nga mga balita nga pagkambalan diri sa aton palatuntunan ilbiligid balita sa bahin sang politika mga kabyanan diri sa siyudad sang Iloilo. Subong yang adlaw September 30. Ti buwas ng adlaw ang filing sang COC, Certificate of Candidacy mga kabyanan, October 1 na buwas. Entrada ng adlaw mga kabyanan sang bulan sang Oktubre. Ang COC mag-start October 1 buwas kadlaw hasta Oktubre 8. May 8 gid lamang kadlaw mga kabyanan nga paghatag sa tanan nga mga aspirante nga magakandidato, senador, congressman, mayor, sanggunian panglunsod, sangguniang bayan, kag kompletohon nyo gid ang inyo sining nga mga COC kinahanglan perfect para nga hindi na kamo sa balik-balik kag subong man mga kabyanan diri sa syudad sang Iloilo. Kompleto na. Handa na, ready na. Ang grupo iyan ni Inday Raisa Triñas mga kabyanan. Halin sa Babaw sa Dalom, halin sa Congress woman, hasta mga kabyanan sa Sanggunian Panlunsod. All set ng tanan mga kabyanan. Iba niya, way pahaw. Basiko na way na kontra ni si Inday Raisa, pwede na bayaw nga kamotya. Kaya di ba may nagpakita? Nabudlayan paguro. Magpangita sa mga kaupdanan nila mga kabyanan. Amo pa tong isa tong nga ginahilot pa. Si ang mopod sa iya, no? Ginahilot pang tanan kay mandi damo sang kaso nga ginatubang mga kabyanan. As a matter of fact, may administrative nga conviction siya mga kabyanan. Mabugat ni. Dismissal from service. Ang atubang mga kabyanan ni aral sa aton nga linya. Insektas ni Montenon mga kabyanan. Sa dili lamang budugay, mangin ko po naton si Kagawad Miguel Triñas mga kabyanan. May kagtanan sa ila sining resolusyon sang nagligad nga sesyon mga kabyanan nga paghatag na sa authority kay Mayor Jerry Triñas nga mag-negotiate na sa isa ka loan sa arana sa aton nga linya si Kagawad Miguel Triñas. Na-disturbo nato si Kagawad Triñas, no? Kay man malayo-layo ang iyas ni namtangan. Kagawad, good afternoon. Live usubong sa Bombo Radio Iloilo. Diri sa aton sini palatutunan. Kagawad, may nga po. Bombo, may nga po git Bombo. Manino kag sa tanan ipamati sa Bombo Radio. Hindi kita ka video
video call subong so audio by audio lang ko anay subong Pero- money Pero kung namin sa signal mo, thank you gid salamat gid salamat Oo. gid. Ang una lang ta mangkotse mo, no? Kay man buwas magasugod ng filing sang Certificate of Candidacy hasta ini sa Pisa 8. Ready na Oo. ang inyong nga grupo. Kung ano mambal mo. Ako payag naman si Mayor Trenyas kag si Raisa Trenyas no, na kompleto naman ang slate naton. So ginahulat na lang kung saan ang final day, kung saan kita mag-file pero do ready naman ang aton grupo. Oo. Ako na mo gali ang naghalento nga isang babaye may ara na nga nagbulo sa iya. Kaya, daw may ara na si Raisa, no? I think daw sigurado na si Raisa na siya, si Mayor Trenyas. So, kung nag-expect naman ako may makontra kay Mayor Trenyas, di ginapreparahan naman sa grupo natin. Hindi, but ko balon nga sa linya na sang pagkakonsyal, si Shin daw naghalin, no? Kag Oo. suminos piyak. So, may ara na nga nagbulo sa iya. Oo, ang sa duwa ka slate naton ang nagsalaylong duwa. So, ara naman kita kandidato. So, si Nene de Liliana, no? Kag si Olive, Attorney Olive. Attorney Ulid, no? Oo. Amo ni ang nagbulos, no? Oo. So, ayun to, may idea ka ang tentative, kung nakastorya ka mo ni Inday Raisa, ang tentative sa pag-file ninyo sa inyo COC. Ang storya ko kay Inday Raisa, base next week ma-file no, ang grupo naton. Ginahulat na lang ni Raisa ang ila COC to ready naman to. Amo naman lang to ginahulat tapos ma-file naman lang kita. Okay. Pwede mo malawag, no, kung mapahanugutan ikaw, kung dahil sino ang inyo sining mga grupo kagawad Trinyas. So ang aton grupo na halin sang una no ang pulo tagit ka kandidato si Mandre, si Lindon Akap, si Ganson, si Saldivar, si Yang, si Dordon, si Parcon, si Srabia, si Kapaluna, ako si Miguel Trenyas kag si Nene de Liliana kag si Attorney Olid. Attorney Olid, no? Oo, amo nang aton 12 ka konsehales. So nakita naman naton do winnable kini nga aton mga konsehales. Why punaw, no? Why punaw? Ang pihak nito ay pag inislak plastaro sinupon nila. Walo na lang adlaw na bilin kag tapos ng filing, no? Kag ang Vice Mayor of course Jeffrey Ganson gyapon. Si Vice Mayor Jeffrey Ganson sigurado na naimadaog si Vice Mayor Jeffrey Ganson kay madugay naman siya sa politika kag damo naman siya na buligan. Kag doay man kontra kamo doay man kontra. No? So na ready to naman na nakita kung may makontra gid man sa aton grupo nakita ta naman kung paano magulag si Mayor Trenyas kag na sigurado ta naman ang mga lideres naton sa kabarangayan naton kag mga punong barangay, mga kagawad, mga SK nakita naman nato na ara sila sa grupo naton. So may mga Blue Angels man kita bulik sa aton. So ang aton grupo sigurado niya madaog gid ang grupo naton straight gid. Now karon na I don't know, no? Kung pwede mo na malawag sinong mayor, sinong congressman naton. So ang storyahan na ni Raisa kag ni Jerry ni Mayor Trenyas hindi kita sigurado no kung sino mapadalagan sila duwa pero nakita naton ang ila lakat sang una pati amon ang ila i-file so hindi pa ta mabalaan sa next week tagit mabalaan kung anong ila decision kung ano ila padalagan. Anyway, dali na gid lang, no? Hulaton ta na lang ara na kag panglawagon sila liwat, no? Pila naman lang katulog excited naman gani nga aton grupo na mabalaan gid kung sino nga aton kontra kay preparado man ang aton grupo. So kung sino mabunggo sa kay Raisa kag kay Mayor Trenyas sigurado man na preparado ang aton grupo. Kag gabin ba hindi man takpili kang kontrata? Amo na gani hindi kita pili kung sino kontrata makakapili lang tayo kung sinong upunta.
So na preparahan naman ni isang aton grupo kung sino ng aton kontra. Preparado ang Team Uswa galin sang una kung sino aton kontra. Okay. Batayan lang, no? Ang sa masunod ng semana, ang tentative nga pag-file ninyo sa inyo sining Certificate of Candidacy o COC sa inyo sining mga grupo sa Team Uswag, no? Now, sa piyak yung kabahin, sa nagligad nga sesyon, gintagaan nyo na authority. Si Mayor Triñas nga mag-negotiate sa bangko sa 300 million loan, no? Ano ang status sini sa pag-negotiate, Subong? Dali lang. Kaya daw nadula, kaya malayo-layo abe mo. Dula siya, no? Dula siya. Kung takalang guro liwat, no? Kung takalang liwat, sinyasilang ko kung ara na, arip lagi na kita sa ingapusan kung tani magkonto sa loan, ha? Kay gintagaan na authority, si Mayor Triñas ang Sangguniang Panlunsod nga mag-negotiate na sa bangko para nga mahatag na ni ang 300 million pesos ang loan mga kabyanan para nga idugang sa 3 ka mga tindahan mga kabyanan. Ang Haro Big Market, Arevalo, kag subong man sa Mulo Big Market mga kabyanan, amo ning mga 3 ka mga tindahan. Ang structure siniya humana, no? Humana ang structure sini. Mga finishing touches na lang ang nabilin sini mga kabyanan. Ang loan ngayon amo ning dugang. Ang humana gid kumplito. Ang aton sini nga mga dalagko nga mga tindahan, kampiyon nga mga tindahan mga kabyanan, second floor nga mga tindahan, pang world class nga mga tindahan mga kabyanan. Ang aton sining ara-ara sa aton nga linya. Hello kagawad na dula ikaw kagawad Miguel Triñas. Go ahead liwat kagawad. Manino na preparado naman tong aton ginloan sa isa ka bangko. So 300 million. Ginatagan na authority si Mayor Triñas magulam sang 300 million. Wala man may nag-question sang pagulam naton. So matapos-tapos niya proyekto 300 million sa Arevalo, sa Lapas kag Saro. Nagbisita kata sa Haro, gamay-gamay na malang to ang kilanlan tapuson. So hopefully matapos ni 6 months from now matapos kini mga proyekto sa mga market nato. I see. Kuan gali Lapas, Arevalo kag Haro, no? Sa laugin na ko tlingko Mulo, no? Pwede mo mapatbahat kung pila matupa sa Lapas, pila sa Haro, pila sa Arevalo. Hindi lang yun ako sure, no? May mo daw nakita ang Arevalo daw 90 to ang kulang. Ang Lapas daw 120 kag ang Haro 80. So gamay naman lang ang talapuson sa mga market nato. Nakita natin sa Lapas yan market natin daw may mga pintana, no? Sa Haro market natin gamay naman lang kulang dito. Nagbisita takaupod kay kagawad LS Tante last month, no? Nakita natin gamay na lang ang talapuson sa market. So hopefully matapos kini sa 6 months from now matapos kini mga amo ni mga proyekto. As a matter of fact, ang structure ya tapos na tanan, no? Ang talapuson niya lang sinide mga finishing touches. Pareho sa bisang pinisingan mo da, pagpintahan mo da, mga tubo da, plumbing mo da, amo nagara nuguro bilinda. No, actually pagkadto namon sa Haro market, no, ang kulang naman lang to mga pinta naman lang ang kilanlan dito talapuson. So may pinta, ang iban to mga parking, ang ramps ng parking. So mga plumbing do gamay naman lang to gani ang talapuson. So nakita naton mga amo na proyekto, excited ang mga market vendors naton kasi ang bal nila alin sa una na wala gid sila ginpabayaan ni Mayor Triñas. Kasi si Mayor Triñas lang nagpatahom kag nagpagpag-o sa aton mga markets. That's correct, no? Insakto gina. Pila ka tuig ni nga bayad? Ang do nakita ako do 10 years, no? 10 years, no? Pag 10 I think to 10 years yung pagbayad sang syudad naton. So ready man magulam ang syudad kay may mga tapos naman sila ng mga loan. So kilanlan gid naton magulam kay may hindi bala enough ang kwarta sa syudad naton. So kilanlan naton magulam para
matapos naman ang pinpromisa naton sa aton mga puno. Kag hindi bala ang mga tindahan nato diri mga big market nato diri syudad sing Iloilo hasta ang Slaughter House under economic enterprise ni sila, di ba? Oo. So mga amo ni na mga ga-generate kiniya income para sa aton na syudad, no. Oo, economic enterprise. Makabulig man sa aton mga pumuluyo kag maka-generate income sa. Oo. So why hindi na ginanan nga magkuha ka pa sang buhi sa syudad siniya? Ang income sang tindahan amon mo na ibayad mo sa loan, no? Matigang ko gani daw ni matapos ang pila pulong tuig kinsi ka tuig kag may pasan niya. Di may pasan ni income na lang syudad sing Iloilo, ha? Kay manti economic enterprise mo gani, di bla kagawad? Oo, kagin promisa man ni Mayor Treñas no, na hindi man magpasaka sang rent ang sang aton mga vendor. So amo ginang ila yung problema kasado kasi pasakaan ang renta para sa ila, pero yung promisa ni Mayor Treñas wala gid pasaka sang renta. Okay. So pag hambal naton sa ila, so happy sila may mo halin sa una kung gamay-gamay na ulan gabaha. Guba ang ila bala wala sila income sa amo na adlaw. So subong na kita nato may parkingan sila, may mayong ila lugar. So maka-generate gid income para sa ila. Ano yan pabuyayaw sang taga syudad sing Iloilo kundi mo pagpakayon kagawad? Amo gani kung hindi kung pakayo ta mareklamo sila. So ako niya ang promisa gid ni Mayor Treñas mabatyagan sang ang pag-uswag sang syudad hindi lang sa iba na level, sa all levels. Kita ni Mayor Treñas buligan tagit ang aton mga vendors kay sila ni mabudlayan kung hindi ta sila pagbuligan. So ang promisa ni Mayor Treñas i-develop ang tanan na market. So ang iyagin promisa ara na gid subong nag-PPP kita sa SM. Ang tatlo nato na market na gagmay gin pakayo naton. So nakita nila na hindi lang sa isa ka distrito gin paubrahan market, ang tanan na market gin pakayo kagin pa namin gin. So salamat gid kagawad no sang imong impormasyon sa sining gintagaana authority si Mayor. Siguro lastly mga sanuyan ma-release ni ma-desembrihan pa ta? Hindi? Nano? Basi, hindi ma-release man ni subong na tuig, no? So, fully ma-release ni subong na tuig. So, hopefully 6 months from now, matapos-tapos kitang market natin para makasaylo na gid sila para sa ila pangabuyan. Okay. Salamat gid kagawad. Basta may dugang ka pa nga mensahe diri sa syudad sang Iloilo, mga pumuluyo nimo diri syudad sang Iloilo, no? Ako nang mahabal ko lang sa aton mga supporters sa aton Team Uswag, panigurado gid si Mayor Treñas na ari gid siya magsuporta sa inyo. Kaupod kay Raisa Treñas, ari kami di para mapadayon ang pag-uswag sa syudad sa Iloilo. Inyo na batayan mga kabyanan, salamat gid, no? Kagawad Miguel Treñas mga kabyanan. Way punaw nga konsyal diri sa syudad sa Iloilo. Sigurado 100% daog ka vote straight tanan dire sa syudad sa Iloilo mga kabyanan. Halin sa congressman, mayor, vice mayor pakadto sa idalom mga kabyanan sanggunian panglunsod. Ang ining loan mga kabyanan, ining pangutang. Sino nga probinsya kag lugar kag syudad nga way nagapangutang? Bisan gani ang Amerika nga manggarano na nagapangutang pa? Kapangutang pa? Di ko dito ba yung mangutang sini? Ano yung kabuyayaw sa tawo di kay Mayor Treñas? Bangod mga kabyanan, sa kay go sa aton sini nga mga public market? So ginakayo nato ang aton sini nga public market mga kabyanan. Ginakayo nato ng plaza. Parang may lagawan ng mga pumuluyo kag manami. Lantawon ng mga pumuluyo mga kabyanan kita mo. Damo ang naga-seminar diri sa konbensyon diri sa syudad sang Iloilo mga kabyanan. Kagin pa namin naton. Ang syudad, ang imahen sa syudad sang Iloilo mga kabyanan. Isira mamalatanan utang ni magpatindog ka na balay, utang man. Patindog ka na building, utang man. Pangutangan sa syudad sa Iloilo para madispuniran tanan ini mga kabyanan. Nga manami.
ang aton sini nga mga public market lang tuwa nila sa nagligad ang daan nga public market. Sus, anyo na daway ka gana magsulod. Kung nakasulod ka, daway ka na gana magbalik mga kabyanan. Kay malao. Marigkam ang aton nga market mga kabyanan. Ti utang, kinahanglan mangutang kagid sini. Hindi pwede nga hindi ka mangutang. Ang Iloilo sa City Hall nga na, gipangutangan ba na, di ba? Utang na ang Capitol, gipangutangan na kag ang Kasarial, ginutang na. Gabarkang pagkiningalan, tada kay isa kita ka nagpirma na da. Ang kontrata kag magininegosyate. Tanan nga board member, gobernador kag vice gobernador, ara, dira. Ang amon ngalan, kay utang tanan ina. Ang Capitol Playground, utang tanan ina. Ang sumugman mga kabyanan. Ang ngalaor, irrigation, utang ina mga kabyanan. Di ba ka, ang mabla kita sini? Kung maka-irrigate kita mga kabyanan sang dugang nga malapad, nga matalamnan kung ay tamang utang, ginutang ina sa gobyerno sa Pilipinas. Ang Asian Development Bank ina, ginpat-pat nila 6 ka bilyon nga utang ina mga kabyanan para sa mga pamulyo diri syudad sa Iloilo, para madugangan ang patubas diri syudad sa Iloilo. Ginpangutangan ina mga kabyanan para sa kayuhan sang bilog nga syudad ka probinsya sa Iloilo mga kabyanan. Tibala nyo kung pila ka hektarya ang rice land diri sa probinsya sa Iloilo, 132,000 hectares. Tipila ang irrigated, 75,000 hectares ang irrigated mga kabyanan. Tipila ang projection kung nag-operate ng ang ining Lahor irrigation canal mga kabyanan, 35,000 hectares mga kabyanan. Di sa subong, ang 75,000 hectares nga irrigated na, amo pa lang nang 3 ka grapping. And the rest, mga kabyanan, 132,000 minus 75, amo na ang isa. Ang isa lang ka-crop sa isa ka-tuig. Ti kundugangan sa 35,000 hectares, ti pila? 75 plus 35,000, pilang irrigated na? Ang tanan na nga irrigation, mga kabyanan, irrigated land, 3 ka patubas sa isa ka bulan, kundi bunaya kita sa ginatawag mga kabyanan nga humay kag bugas diri sa probinsya sa Iloilo mga kabyanan. Ti utang tanan na, kundi ka mangutang, madalag ko kani nga mga private nga mga negosyante pangutang tanan na, pati dug sila building, dugang sila negosyo, utang tanan na. Gari kay ti ang iba na Malaysian sila sa ibanay, kuna naguli kundi. Kay damo na gid utang lang ang syudad sa Iloilo. Di mo ka pangutang ka man. Pangutang ka man gani. Kung ikaw kali di mangutang kali lain arigla na yung mga sunto mo da. Antes ka magpadaso-daso ka dalagan. Kay daw nagana na ka madalagan. Arigla na ang dishonesty. Arigla na ang grave misconduct mga kabyanan. Ay grabe ni nga mga sala. Grabe ni nga mga conviction mga kabyanan sa sining administrative. Isa-isa na mga kabyanan sa pilag ka public affairs program diri sa sa pilag ka pagpangalagad naton diri sa aton sinipalatutunan upod sa inyong alagad. Ti subong daway pa man sa kontragid, Sinday Raisa. Kagaya sila nga grupo. Ambot kung sino ang kontra sini. Mayo ka request magkontra kay ti ibayaw ng kamot nila tanan sini. May naghahana-hana dra mga kabyanan. May naghahana-hana dra. Abot ko dahil glon niya na nga iya sini nga mga legal nga mga dapat nga pag-ariglohon mga kabyanan para pwede siya makadalagan. Ari din uyatan to ang order sa ombudsman terribly ini mga kabyanan nga mga sala mga kabyanan. Ari di ang dispositive portion nga si Anay Mayor
Jed Patrick Mabilog, mga kabiyanan, na pamatbatan nga guilty of grave misconduct. Grabe ning grave misconduct ini. Grabe ning grave misconduct. Dismissible ni nga administrative case, mga kabiyanan. Kay manti, grave misconduct meaning sinha. Meaning sinha. May dalay na nga korupsyon. Kay grave mo. Grave kung least misconduct lang, mga kabiyanan, way dalay na nga korupsyon. Willful intent to violate the law or flagrant disregard of rules, mga kabiyanan. Ginungod mo nga ibayular, bungod mo sa buot, nga ibayular, mga kabiyanan, ang aton sini nga kasuguan para nga masunod ang imo sini nga gusto, apisar sang hindi pwede. Kay man labag ina sa aton nga kasuguan, mga kabiyanan, hindi ina pwede. Ari pagiday, dismiss, serious dishonesty, mga kabiyanan. Terrible ni. Seriously dishonesty, bla. Kung honest ikaw, mo na kinasiling nga grade 1 pa lang kita, elementary pa lang kita, school pa lang kita, may ara da sa ibabaw sang blackboard, sa ibabaw sang pisara. Nakabutang ginada sa utok sa mga estudyante, gamay pa, mga kabiyanan, nga honesty is the best policy, mga kabiyanan. Kung hindi, amon mo lang siling sa iban nga, honest lang ta. O sa panglalaki ni, no? Huwag kita pinirman. Pero honest lang kita. Ano po si kanon sina? Kung ang tao sa, kung Tagalog, ang honest niya kung ang tao sa Tagalog, tapat. Tapat. Kung sa ato niya, tampad. Tampad. Damo ang kalugan sa honesty, sa honest. Kung dishonest ikaw, mga kabiyanan, parehas sa ginatubang ni former Mayor Jed Mabilog nga kaso nga na-dismiss siya, dishonest, buti nga nun, hindi siya honest. Mamay kalugan man na nga kung honest ka, masaligan ka. Di ba? Masaligan ka. Bisan sa manong bagay kung honest ka, masaligan ka. Pero kung dishonest ikaw, buti nga nun, hindi ka masaligan, mga kabiyanan. Sa manong kalugan, pasaka ka na dismiss siya, mga kabiyanan. Ang lain pagid sini, mo ni pagid, ang penalty. Dismissal from the service, buti ganon, cancellation of eligibility, ang forfeiture of retirement, perpetual disqualification from holding public office, mga kabiyanan. Ano po nga nun sa perpetual? Latin ini, perpetual sa mga kauturan naton. Kuan ini, sige-sige bala? Kung kapang mo sis perpetual check, mo nga nun, sige-sige, way untat. Hindi ka kabalik. Iyan perpetual disqualification from holding public office. Hindi ka na maka-uyat, mga kabiyanan, sang public office, mga kabiyanan. Ti amo ni ang dapat nga i-erdel ya, amo ni dapat nga sulbaron niya, antes magsagad sa kapulok na maglagan. Way mo pa gani, maitso, iplastar mo sa pumluyo, anong status nga sagad ka kalawag ni former President Duterte, mga kabiyanan. In due time, tapuson tayo lang ni. Pahinayan tayo ni. Tapuson tayo lang ni ang filing certificate of candidacy. Kaya mga inkaupo natin, mga kabiyanan, ang hari-hari mismo, ang hipis ang piniya, kag subong man, ang congressman. Kung sino nagtudlo si mo nga sa gagaw, kalawag ni former President Rodrigo Duterte, mga kabiyanan. Hambalanta na dugang diri sa aton sinipalatutunan sa piyak nga bayan na kung tani mangin ko po nato ng punong barangay sa Barangay Concepcion City proper, si punong barangay Maduna Martin, punong barangay Martin Maduna, kamurugat, kay nga
Waay gihapon mga kabyanan, mahuman ka ba kayo, pinabayan, ang ila sini nga cover gem. Ang ila sini nga cover gem. Pero pa bisanta na mga kabyanan. Marugot ged, no? Kay man ginabaha sila dira. Tinatudlo nila si Congresswoman Jam Barunda mga kabyanan. Nga mo ang mandato sini pagpagawa. Amo man yung natabo mga kabyanan, terrible man dira. Sabahin, sang Manduria Market mga kabyanan, nabi mo ko na natabo. Ang iban nga mga vendor sila, dira nila ginbutang sa may cover gem, sa kilid ka munisipyo, sa kilid ka police station. Sus, kinabaha. Abi ko din, nistorya ko ang presidente mo. Si Mrs. Rulen Galasa, nistorya ko, galing lang alag sa subong. Abi mo ka na tabo, kung magbaha dira, ang tubig nagahalin sa septic tank. Amo rin naubog nila da. Disappointed giguno sila. Ang inatudlo nila mga kabyanan nga mandato sila, si Congresswoman Jam Barunda, nga nagpangguba dira, kagwaya gitapos, mga duwa na katuig kuno mga kabyanan, nga pinabayaan mo? Pinabayaan? Why mo tapos? Ang nasabi tiya mga kabyanan, nga public market dira sa may bahin sang distrito sang Mandurriao. Amo nang nasilingta sa pila ka adlaw bunon kisang tawo. Ang ngalan mo sang lapis sa baluta. Congresswoman Jam Barunda, dali na lang. Dali lang ang eleksyon mga kabyanan. Pila na lang kabulan ang nabilin. O galing daw lang alang naging ang aton sige panahon diri sa aton sige palatutunan. Damo pag kita kuntani sa mga balita kag mga isyos nga pagambalan diri sa aton sini palatutunan. Ini ang inyo alagad si Manny Galyar, ang oras sa alas 2:17. Nagapasalamat kita sa inyo pagpamati. Mayong hapon sa inyo. I shall return sa Webis nga adlaw. Mayong hapon. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 29 to October 5, 2024. Ang October 4 among first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ilang mangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa October 4. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. After a long absence, ang Binhi Band ang excited kag puno sang energy para maghatag sa inyo sang one great rock entertainment sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 sa gabi sa October 5, Sabado.
Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plus wala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa plus wala di Iloilo. Sa Oktubre 6, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayo naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plus wala di Iloilo. We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta, 300 katapaka, halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kagay Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon good sa inyo mga kabombo. Happy Monday, last day para sa bulan sa Setyembre. It's the 30th of September 2024. This is Tita Regine. Welcome again sa kahapon lamang program. And today, we have an unfinished business last Friday. Wait na natapos na sulat din ni Rita. Very interesting. And so today, tapuso nato ni Nino. Atong bata, ngagin pa ayop sa iya mismo nga tiyo. Pero ang iya nga tiyo, amo pa mismo, no, ang may plano nga malain sa iya. So today, ato nina nga pagapadayonon and hopefully matapusin nato, no, ang iya nga story. For the meantime, samtang kamdira nga nagapamati, pwede gid nga mag-multitask. Write also your stories because I am inviting you mag-share man sa inyong mga istorya diri sa kahapon lamang program. Very simple, ang inyong nga himuon. Kung may gadgets ka mo dira, pwede gid, no, nga i-computerize, type on, and then i-email ninyo ang inyong makasaysayan sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Dira ninyo i-email ang inyong mga istorya or kung sa gihapon ginasulat ninyo because mga sige na prefer ninyo ang magsulat. Pwede gid sa gihapon ipadala nyo lang ina sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Good afternoon lang dira and at the same time gina-call nato ng attention sa aton nga winner ang gilawag last Saturday. Si Nening, ang iya nga istorya is about, no, sang death sang iya nga mother una and then ginsundan sang iya nga father. I hope, Neng, nga nagapamati ka dira, I will be waiting for you here. Ini nga Saturday, mag-interview ako sa imo before 2 o'clock. So I just hope you can make it. Kadto ikaw diri sa istasyon sa Bombo Radio, diri kita sa may Mapa Street, sa Sky City Tower. So see you this Saturday. Check naton ang ato nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Yes, mga kabombo, we're getting nearer to Christmas Day. 86 days before Christmas. Much time to prepare, no? Para sa sina nga dako nga selebrasyon para sa aton tanan. And at the same time, makashare sang love sa iban. 29 minutes after 2 o'clock, and here's our song para sa inyo sa sining hapon pamatian ta. Ining song from Janiel and Dave Alvarado. Vows. Good afternoon. Welcome sa KLP. Ka-open ninyo si Tita Regine. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till I
We hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise till this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Beautiful song on a beautiful day, Vals Janiel and Dave Alvarado. Para sa inyo mga kabombo. And this afternoon, nabalikan taon sa diri sa ato ni Rita, which we started reading last Friday. And then Saturday, wala ta kasugpon because nag-interview kita sa ato nga winner nga si Nia sa Spokane, USA. So this afternoon, tapos na naton, no, ang istorya ni Rita. And just to give you a little background, bali ini si Rita, baligin pa adapt siya sang iya nga father nga isa ka soldado. Kaya ang iya nga mother, do 2 days old pa lang siya, napatay ang iya nga mother. So since ara sa serbisyo, ang iya nga father nagahambal nga ti hindi niya man no masarangan kag maatipanan ang iya nga bata kay ti very active siya sa service, so ginpatawag niyang iya nga utod. Kag lalaki ining iya nga utod, wala sila sang bata, sang iya nga asawa, kag ginabalan siya nga kung pwede no nga padakuon niya ang ini nga bata nga daw kaangay gid sang iya nga anak. So which he did, gindala niya sa ilang nga lugar sang iya nga asawa ang ining si tagon lang no si Neni na ding iya nga ginahambal. So ining si Neni, so gindala siya sa iya nga tiyo kag true ginkabigid man siya nga daw kaugalingon nga bata, but sad to say, samtang nagadako siya, nagatubo man niya gali ang interes nga malain sang iya nga tiyo mismo until no such time nga
syempre nabalaan sang iyang nga asawa ang iyang nga malain nga buko, so in as much as possible gin protektahan gid sang iyang nga asawa ginakilala ni Neni nga iya gid man nga nanay para nga hindi mamitiran sang iya nga bana, but sad to say naglabot sa punto nga ginlipong niyang iya nga asawa, ginsumbag niya kag ginbitbit niya si Neni para nga makapalagyo para nga matuman niya no ang iya nga malain nga buko sa kay Neni nga iya ginakabig nga anak, pero ang according sa iya nga siya ang nagpadako, so kung lain man lang kuno ang mapulos, hindi pwede. So dapat siya nagpadako, siya man ang mapulos. So kadamo sa mga lugar nga iyang ginpandalaan kay Neni no, pero sa man maayo nga palad tanan nga mga lugar nga iyang ginpangdalaan didto natigayon nga mapabalo ni Neni kag syempre sa giya man sa Ginoo nga may mga tawo no nga makahibalo nga malaing gali ang iya nga tuyo sa bata. And so it happened nga tanan nga mga lugar nga mga malayo nga iging kadtuan mga paryente niya, utod niya sa mother niya to ginaprotektahan gid si Neni until no sa last nga iya nga ginkadtuan nga do hindi niya gid may mga attempts siya nga ibuon nga malain kay Neni, pero in the nick of time may mga tawo gid no nga nagaalabot para nga hindi matigayon ang iya nga malain nga tuyo sa kay Neni until such time nga nag-decide siya nga mabalik na lang siya sa iyang lugar. Bit-bit niya man si Neni nga dugin lalangan niya lang kay supposedly hindi na tumabit-bit mo, pero daw ginbulakwit yan no, samtang ang dalagan ang bagon ginbulakwit niya, so wala na sa may mahimo. And then sa lugar nga ginkatuan nila to nagdesisyon na lang ang mga tao dito nga papalagyuhon na lang si Neni, and so they decided nga hindi po pahibaloon ang iya nga ginakilala nga amay kag dalo na lang siya sa may asilo di Molo. And so diri sa asilo di Molo dira si Neni nagtener kag according sa iya no may isa balik ka babaye nga nagpatigayon sa iya nga makasulod dira siya si Nanay Marcelina, kag ini si Nanay Marcelina do dira man nagdako no, so ginpatigayon siya nga mapasulod dira gin istorya ang mga madre, and so dira nagdako si Neni. And according sa iya bali 150 sila kuno dira tanan kag may mga ginahimo no kag limitado ang ilaman nga mga hulag, may mga ara, may structure man kag tanan ginatudlo gid sa ila, ginabaylo-baylong ilang obra para maagyan ang tanan, like pagpanglaba, tag 2 months sa kusina, pagpanglimpyo, sa pagatipan sa mga tigulang kag sa mga buang. Kay ti that time no, mga tigulang kag mga buang ang gina-cater sang asilo di Molo. And then sadto according sa iya wala pa sa mga caregivers kundi nga sila gid ang ginapaatipan sa sini nga mga tigulang, lakip na ang mga buang, and may mga reglamento kag tama ka istrikto dapat kuno adlaw-adlaw may misa sila alas 6 sa aga gani ginapukaw gina sila alas 5 pa lang, and then sa pagbangon mo 10 minutes lang ang paghimos mo sang imo hiligdaan, and then manaog ka para nga maghilamos 10 minutes man para mag-ilis. Tapos malinya pa kadto sa chapel. Kay kinahanglan tandaan mo ang imong lugar. So somehow no sa amo sina nga structure nagdako si Neni dira sa may sulod sang asilo di Molo. Kag sugpunan ta ang iya nga pag-istorya diri sa aton. So Tita Regine, nag-eskwela man kami pero inoras kag ginatudloan kami panahi kag pamorda. Ang amon banyo dako kaayo kag may napulo ka drums nga ginapuno sang tubig, kay kada drum napulo man kami nagapaligo. Ang amon nga pagpaligo ang nagaedad sa 5 ka tuig hasta 9 ka or 9 ka tuig, Lunes kag Miyerkules sila maligo. Kag kami halin sa 10 ka tuig pasaka, Huwebes kag Sabado ang amon paligo. Kun Domingo medyo nagapahuway lang kami. Pero pagka alas 3, may benediction kami. Ti, amo na ang amon ginahimo kada adlaw-adlaw. Ti ako, sunod sang hambal sa mga madre, mabuot kag mapisan ako. Kag isa ka adlaw, nagaedad ako sadto 13 anyos. Kaysa pagsulod ko sadto, napulo pa lang ang akon nga edad. Pero do dalaga na ako, kay malabwak ang akon panglawason.
Gipamangkot ako sa isa ka madre. Inday, anong plano mo sa kabuhi mo? Tinagsabat ako nga, gusto ko tani ang magmadre para makaserbisyo sa mahal nga Diyos. Inday, hindi lang sa pagmadre ang makaserbisyo sa mahal nga Diyos. Mas dako ang imumahatag nga serbisyo kung may pamilya ka. Abi mo, Inday, gusto ko tani nga ipaasawa ka sa akon hinablos. Ang aton sa Kristan, akon ina hinablos. Hindi ba lang mabuot man siya, kasubong mo, bagay gid ka mo. Pero madre, bata pa ako, siling ko. Kag nagkadlaw siya, hindi man subong, wala tunta, nga husto na kamo sa edad. Subong abi, kung 18 ka na, kag siya 26 na. Tungod nga ginabilang ko nga iloy si madre, nagsabat ako, huo madre. Kaini nga madre, siya ang naga-control sa kusina, kag sa piggery. Gani, permi niya ako ginapakaon sa kusina. Abi mo, Inday, may duha ka bilog nga baboy, ang ginasagod maayo ni Goryo. Tigana, kung kaslon na kamo. Bahambal niya, no? Doon nahuya man ako. So kung kaisa, ginaimbitar kami sa iban nga kolehiyo, may okasyon sa ila, pero ginapili lang ang ginapalakat. Ako, bisan ara ang akon ngalan sa lista, pero kung may obra kami nga importante, wala ako ginaupod. Ginapalabi ko ang obra. Gani palangga ako sang tanan nga madre. 14 sila tanan. Kagsang umabot, ang husto na kami sa edad. Ginhimo ang amon kasal sa simbahan sang Molo, kagin kasal. Pero sang natapos ang amon nga kasal, sa Molo, sa liwat, ginkasal kami liwat sang amon chaplain sa asilo. Ang amon handa, dira mismo sa asilo. Ang amon bisita, madamo nga mga pari, seminarista, kag mga madre sang Sagrado kag San Jose. Madamo ang handa, kag ang akon kaupdanan, nga amo ang mga minyasman, amo ang nagsabwag bulak kag kwarta sang amon nga pagwa sa amon nga chapel. Halos himatayin ako. Tumutulo ang aking luha. At dahil sa likod ng asilo, property man sang akon bana, gani, ginpatindugan kami sang madre sang amon balay. Pero adlaw, mientras wala pa kami bata, didto pa kami nagaobra sa asilo. Palangga gid ako sa mabuot ko nga bana. Ginbugayan kami 3 ka kabataan. Napatay ang akon bana, pero na hospital anay siya, sobra 1 ka bulan sa ICU. Ginatakdan siya sang host para siya makaginhawa. Pero sang ulihi, iya naginduad. Ganihambal sa doktor, hindi siya magbaton. Tihambal sa doktor, maayo pa, ipauli ko na lang siya kay malatnan kami sa masakit sa hospital. Gindulong kami sang ambulansya sa amon balay. Tungod sadto kada gabi, nagaulupod kami pangadi sa Rosario. Sang gabi nga nagabantay kami sa iya, amo nabatian nga nagapangadi siya. Kag nagambal siya, ginasugat na nila ako. Kag sang aga, nagkadto ang 3 ka madre sa balay, kag nagpangabdi kami nga piyong lang ang iya mata. Hambal sa madre, Goryo, batuna ang kamot nga nagasugat sa imo. Maglakad ka nga malipayon, nga wala bulubalikid. Kag nagsido lang siya, kag ginauyatan sang madre ang iya pulso. Dugay-dugay, naghambal ang madre, Inday, wala na siya pulso. Nagupod na siya sa nagsugat sa iya. Ang akon mga anak kag mga apo, naghinibi na lang. Kag ako, ginakupan sang akon 3 ka anak. Mama, ato na si Daddy sa aton Diyos. Kay mabuot si Daddy, gani, ginbato na lang namon ang iya nga pagbiya sa amon. Napatay siya sang 2010, kag subong, nagapangabuhi na lang ako sang isahanon. Ginatawgan-tawgan lang ako sang akon 3 ka anak, kay nagahulat kung saan man ako kuhaon sang langit. Pero ang pangamuyo ko, nga kabay, palawikon pa ako, samtang kaya ko pa. Inday, ay tama na inikalawig, ining akong kasaysayan. Sorry gid, sang antos mo basa. Ari ang tunay ko nga ngalan, hindi lang pagbasaha sa kahanginan. 82 anyos na ang akon nga edad. Sa liwat, tawag lang ako sa kay Rita.
thank you so much for sharing with us your sad story. Sad because why ka na nabalikan sa imong nga father, no? After nga natapos na ang gyera. But, well, who knows, basi kung ginpangita ka man niya, o galing lang, wala ka na niya nakita, or basi kung may malain man nga natabo sa iya, reason kung nga wala na ka mo nagkita ay liwat. But ginaanghilan ikaw all the time nga ginatuyuan ikaw sa malain sa imo ginakilala nga amay, tiyo mo mismo mangud utod sa imo nga real father. Nga all the while, no, nga grabe ang iya nga mga attempt para nga makuha gid niya ikaw, pero wala gid atoya nagmadinalagon. Until such time nga nakasulod ikaw dira sa Asilo Damolo, dira ikaw nagdako kag dira mo man nakita ang imo nga nangin partner sa kabuhi. So thank you so much, Gid, for sharing with us your long story. It took us 1 day. 1 day and a half para nga matapos sa imo nga story, but it's all worth it. So salamat Gid sa imo, Rita, for sharing with us ang imo nga istorya. 46 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang KLP with more stories to be shared with you pagkatapos ng pinakamang importante nga mga pahibalo. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
uko ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyanteng Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sa 52 ang atong oras isunod ta ang sulat ni senior citizen sa 3rd District. Dear Tita Regine. Hello everyone, a pleasant afternoon to all the listeners of this wonderful program on KLP. Senior Citizen is here again to share his experiences during his college days. Hindi ko gini malipatan. Manag-graduate na ako sadto, second semester. My sister was very irritated with my other sister. Ginakigan niya kami nga duha. Siguro, damo lang siya problema kung paano niya ma-cope up ang mga expenses namon. Bisan damo ang borders, ginahambalan niya kami sa mga hindi manami nga mga tinaga. Ako daan, hindi man kabati bagting sa langit. Dasigit ako sina maglunay or ma-offend. Hindi ako kasaho nga amo ina ginapanghambal niya sa akon. Sang pagkabati ko ang ginambalan niya ako, mayad pa, ginpakaon ko sa ayam ang gingasto ko sa imo. Abaw, grabe gid ang pamatsak ko, Tita Regine. Grabe gid ang akon nga tangis, to hindi din ako makahibalo kung anong himuon ko. Siyempre, hindi man enough ang amon resources, kag tama ako kaniwang. Kung kaisa, nagahanggop lang ako kay way inog bakal dapli. Waay ako, Tita Reg, nagakaon-kaon. Nagainom lang ako katubig, kagamay lang ang kanon na kaon ko. Tama gid ako abi ka sensitive, kag dasig ako masakitan, kung hindi manami ang mapatian ko. Sige gihapon ako na-attend sang klase ko, kaya gusto ko dugay mag alas 12 para hindi pa ako makapauli sa boarding house, para hindi ko tana makita. Nagasunggod gid ako sa ginhambal niya sa akon. Tapos klase ko, way ko dayon sina nagapauli. Nagakadto ako sa chapel kag magpangamuyo, Tita Reg. Nagakanta ako sina sa huna-huna ko lang habang nagaluhod. Ang ginakanta ko nga religious song inang lift up your hands to God. Kay daad, ma-relieve gid ako sina sa mga lines sang song. Life is not at all that bad, my friend. So amo ina ang first line. Tapos magpanguros na ako sina kag magpuli sa boarding house. Why ko ginapakita sa iya nga nagakaon ako. Inom lang ako tubig. Mga 3 days gid, Tita Reg, nga waay ko kinanaan damo, gamay lang gid akon ginakaon. Kalain gali, Tita, no? Kung jutay lang imo ginakaon, kaya nagaamat-amat gali, kipot ang imo tutunlan. Na-experience ko gid na, sa sobra ko ka-sensitive, kag palasunggod. Malumbos gani ko no ako sina, nag-ask siya sa amon hinablos, nga nag-eskwela man sa college. Kag sa sister ko, kung nagakaon na ako. Tapos ginabinlan niya ako sa pagkaon, ipahatag sa ako. Nga ako no nga hindi ako magkaon. Siling sang duha,
Ti, kay nagsakit gid iya buot, kay ginambalan mo, nga maayo pa, ginpakaon mo sa ayam, ang ginapakaon mo kana. Hipos mo lang siya, Tita Reg ko, no? Amo gid na siya. Bala, timo, kung ano tana, magwa sa baba niya, kung mangakig. Kag sa sige-sige ko balik sa chapel, may realization gid ako. Ayhan, ginagay din ako ni Lord, kag He answered my prayers. Nag-change mind ako, Tita Reg. Na-realize ko, dapat magkaon na ako para magpagsik ako. Nagsulod sa isip ko, pila na lang kabulan, mag-graduate na ako. Kag matapos na pag-antos ko sa kapiot sang pangabuhi. Nagamatamata ako kaon, kay kasakit na gid sang akong tutunlan, nga daw nagkipot. Hasta nga nagbalik na sa normal ang akong tutunlan. Nagbira-bira ako tuon, kay para ma-inspire ako, kag makabawi ako sa mga times sa ginsayang ko. May another problem is, paano ako makakuha sa final exam kay gin-cut off niya ako sa working student? Why ko tana ginasapak, amo ina ang ginambalan niya ang admin office nga pabayron ako sang pila ka bulan ko nga tuition. Pero sige maghihapon ako paninlo sa akong assigned area. Alangan man bayaan ko kay wala nasing mabulos. Ang ginhimo ko, nagsulat ako sa akong tiya sa Guam. Ginsugid ko, naging cut off ako ni ate sa working student. Tisiling sa tiya ko, nga ang naging cut niya ikaw, dali na lang ang sira klase eh. Siling ko, ambot siya ah. Waay ako nanugid, nga nag-away kami. Ginpadala na ko sa tiya ko inong bayad sa final exam. May sobra pa, Tita Reg. Ang problema ko naman, tita, kung paano ko makuha ang permit ko sa admin. Kaya ginpa-hold niya. Kaya syempre, pwede gid niya mahimo ang tanan. Kaya dira man siya na-employ. Ahaw, kung di nagbayad na ako, tihambal ko, diin na ma'am akong admission slip. Sabat niya, kuhaalan to kay ate mo sa ila office. Naglibog naman akong ulo. Kaya nakabayad na ako, hindi ko pa makuha admission slip ko. Paano ako makakuha sang exam? Ah, nag-init ang ulo ko, Tita Reg. Ginapabudlayan mo gid ako, ha? Siguro gina-anticipate na gid man nga makadu ako sa iya. Nagwa sa office niya pag ginsugata ko. Diin ang ako admission slip. Ah, kakilala ka magili ka na kon kay may kinahanglan ka. Hoy, katunto sa imo daradya ang admission ko. Kay may exam na ako dugay-dugay. Ah, why ko bala magsulod sa office nila? Ara iya boss? Why doon ta ako nagpuro pamangkot? Kita maagid kay init ulo ko. Hambal sang boss niya, ano na, senior citizen? Hala ko kapang abri iya drawer sa table nga wala ko makita ang admission slip. Ginasaway ako ka boss niya, pero sige, tana akon pang ukay ka natungtong sa table niya. Kaysa isip ko, base hindi ako kakuha sa final exam, hindi dugid ako maka-eskwela. Kag kung mag-eskwela gid man ako, mabalik na mo ako sa puno. Hindi pwede. Hala kada kapang ukay. Sabton ko nga, so what? Paghambal ko nga, so what? Kaya hindi dugid ako kakontrol ka temper ko, Tita Reg. Nakita ko dayon ang admission slip ko sa ibabaw ka table. Natungtungan sa basehaw sang cake. Ay, salamat sa huna-huna ko. Bahala na kung bastos ako. Importante, makakuha gid ako sang exam. Bisan wara ako katuod. Ay, thankful gid ako. Bisan budlay ang mga pinagdaanan ko, kuha pa ah. Nagakuha lang ako ka exam, Tita Reg. Grabe gid ang akon pangamuyo. Nga kuntani, mag-okay lang ang results sang akon mga exams. Hindi man gid mabudlay, Tita Reg, kay essay type, kag selection man lang. Ti kung tanda, ti mo mapalagpat, pasar ka eh. Ay, grabe gid ang akon mga napang-encounter sa kabuhi. Hasta makatapos ako sa college. Ang akon bala, Tita Reg, yung ginapang-agyan, hasta nakatapos ako sa college, kaya nakakurso, daw puro lang sorrowful mysteries. Why, giti angay ako na pang-agyan, ah? Grabe gid ang mga sacrifices, gutom, kakulba, mga worries, kagkakulang sa mga resources. Pasalamat man ako gihapon kay Lord nga wala gid niya ako ginapabayaan.
Gamuga ni nga ang mga hinablos ko naga-eskwela sa college. Ginasuportahan ko gid ina. Or amuga ni, no? So ginabuligan si tatay nilang sa allowance kag tuition. Hindi ko gusto nga ang napang-agyan ko nga kabudlay, maagyan Manila. Di ginapamangkot ko na sila kung kumusta, ginakagutman man kamo sa eskwela. Wala man dad, tikoon ko mayugid. Akon sa una, permi, gid ako ginakagutman. Nagahurula sa akong mga kamot, kag nagaparamungol gid ako sa sobrang gutom. Huod gid, Tita Reg, hindi ko ini pagkahuyak, nga medyo may diferensya akong sense of hearing. Sa office, na nag-duty pa ako, nagakadlaw gani sila sa akon, kay kun kaisa, lain akong sabat. Maayo man, kay mabuot man sila sa akon. Tibag kadtugan yung mga doktor sa office, kag ako gid ang ginapangita, ginakupan ko na lang na kagsilingan nga, ako gid mo ginapangita, nga hindi ko gawa kabati. Di makadlaw mo lang na sila sa akon. Kaya nadala ako na lang sa Tinarso. Ako man ang senior staff, kundi ako lang matandaan nila. Anhon ko abi, hindi ko man inaasala kung kakulang sa mga resources sa naga-college pa ako. Dito medyo malawig na ini, Tita Reg. So, diri ko na lang ita ko pa mga pahina sa ako niya story. See what is good and beautiful instead of the bad and ugly. Ang mga manami lang sa story ko ang sundon. Ang hindi maayo, i-reject. Kag ari pagid. Do not take at face value what a person says when angry. He is in an abnormal state and he does not know what he says. Meaning, hindi natin pagtagaan importansya ang ipanghambal ko sa boss ni ate. Kay during that time, akigid ako. Kag wala ako kahibalo, kag ginapanghambal ko. Ara ako sa abnormal state sang akong ginabatsyag. So salamat Kitty Red sa pagbasa mo sa malawig ko nga sulat. Ayhan, nakakuha man ka mo sa leksyon sini. Madamo gid nga salamat sa mga suki kag mga followers sa KLP. Very truly yours, Senior Citizen of 3rd District. Thank you so much for another story coming from you, Senior Citizen, and thanks also for closing it with the lessons nga luyag mo, no? Nga i-project sa among tanan-tanan. Very clear ang imong message. So thank you so much. I'm sure hindi lang man ikaw, no, na ka-experience ang amo sina, especially ang aton nga mga estudyante nga mga ginapangbudlayan man sa tagsa ka mga sitwasyon nga ilang ginapangatubang. Thank you so much, Gid, and keep on sending more stories diri sa Kahapon Lamang program. Mga kabombo, we have no more time left, so mapasalamat na lang ako sa inyo. And for your stories, again, pwede nyo lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write your stories and then you send that sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Up next, sa mga paborito ninyo ng mga dramas, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. I'll be with you again tomorrow. Thank you very much, Kid, sa inyo tanan. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.